Mae e wedi gwneud ei benderfyniad. A does neb yn gallu dadlau ag e. Screwfix Sprint yn noddi Pêl-Droed ar S4C. Mae Sgorio yn y gogledd ddwyrain heno ger y ffin ymrychdyn. Cartre Airbus, clwb sydd ddim wedi mwynhau bywyd ers dychwelyd i uwch gyngred Cymru JD. 1 pwynt ar ôl 8 gêm, y rheolwr wedi colli swydd ar 8fed clwb o'r 12 i newid y rheolwr ers diwedd tymor diwetha. Sdim llawer y newid yn y Bala, clwb sy'n bygwth i herio tu ar brig, ond sy'n cweit yn gallu sicrhau'r cysondeb sydd ei angen i wneud hynny chwaith maen nhw wedi gwella'n sylweddol yn yr wythnosau diwetha. Airbus, gartre yn erbyn y Bala, gêm fyw arall i chi gan Gryw Sgorio. Croeso mawr ato ni. Mae'n braf cael bod yma ymrychdyn, mae'n braf hefyd cael cwmni Mark Lloyd Williams sy'n cael y cwmni i fi heno. Croeso ato ni. Mark, Airbus di newid rheolwr, yw hynny'n gallu newid pethau o ran i tymor nhw, ti'n teimlo? Wel, dyna mae pawb yn ei beithio yn brychdyn yma. Mae wrth gwrs fel arfer pan ti'n newid rheolwr, mae canlyniadau yn gwella fel arfer, ond mae'n dod yn dalcan calad iddyn nhw, dim ond pwynt sydd ganddyn nhw. Mi'n gollon nhw i Aberystwyth nos Fawrth hefyd, felly mae Bala un o'r fydden nhw'n un o'r cyffil y blaen sy'n cael diwedd y tymor, felly mae'n dod yn her iddyn nhw heno ac mae'n dod yn waith calad i bob bynnag sy'n dod i mewn i gymryd ar y wyna. Pwynt ti'n gweud ar ôl 8 gêm, di 8 gêm ddim yn swnio fel llawer, a mae hwnna'n gwarter y tymor yn y gyngreir yma. Os ffordd yn ôl? Mae yna ffordd yn ôl oes, fel ddim yn 3 chwarter o'r tymor y weddill, ac dyna fydden nhw'n edrych dod y glas hanner llawn, trach na gwydyr yn hanner gwag. Ond mae yna digon o bwyntiau i chwarae amdan, ond hira'n byd sy'n disgwyl am y buddigoliaeth cyntaf yna, dal wt i ddisgwyl amdani, felly mae angen canlyniad. Ac weithiau, sioc ydy canlyniad cyntaf sy'n di roed sbardun i'w tymor ac efallai na heno welon ni'r sioc yna. Fel cyn ymwysodwr, maen nhw yn gallu sgorio. 8 gol sydd gyda nhw, doedd 4 mewn 1 gêm. Gan i weld un nawr. Y gêm na, gêm ola Steve O'Shaughnessy, 4 yr 1 yn erbyn y Dre Newydd. Eto oedd na gyfle i ennill hon. Dyn nhw'n coet yn gallu sicrhau'r fuddugoliaeth fel ti'n gweud. Yw sgorio 4 gol yn helpu? Mae'n helpu wedi'i hyder i'r tîm. O'n i yn y gêm Nos Wener dwytha ac oedden nhw'n anlwcus i beidio ennill i triffwynt ac goli a bler maen nhw'n ildio. Dwi'n meddwl bod y 6 gol maen ildio allan o'r 8 dwytha wedi bod yn groesiadau mewn i'r cwrt Cosby a dyna mae cael yn rheolwr yn dweud maen nhw'n fedyn nhw ddim amddiffyn y groesiadau yma a fel amddiffyn nhw'r canol i hun neu o'n gandrill efo hynna a dyna peth pan ti'n sgorio 4 gol dim ond gartra ni oedd ei cartra sy'n disgwyl ennill y gêm. Wedyn maen nhw'n mynd i Aberystwyth ganol wythnos. Ailwaith, colli o 2 gol 1 am yr ailwaith tymor yma yn erbyn Aber yn methu cicr smotyd yn y gêm yna. Pan mae pethau ddim yn mynd o'ch blaid chi, dyw pethau ddim yn mynd o'ch blaid chi, ond am hynny dangos faint mor agos yw i hefyd. Unrhyw beth yn wahanol, bydden nhw falle'n agosach at y clybiau eraill. Ie, fel ti'n deud, maen nhw wedi chwarae, maen nhw wedi perfformiadau wedi bod yn galonogol, dwi'n meddwl, ond maen nhw'n gallu sgorio, ond maen nhw'n amddiffyn yn siomedig hefyd, a dyna sy'n costio nhw, mae rhaid yn nhw. Golia sy'n ennill gema, wrth gwrs, maen nhw'n gallu sgorio, maen nhw'n ildio mwy na maen nhw'n sgorio, a dy hynna yn helpu nhw, ond rhaid deud, mae Callan di blesio o'r perfformiadau, ond mae angen cael drws cefn a stopio'r tîmau eraill sgorio ac mae'r gallu gan nhw sgorio golau nebyn fel nath nhw'n ddangos 4 yn mynd i Dre Newydd fydd pawb yn disgwyl sy'n yr cyffel a blaen. Ie, le bydde ti'n dechrau so ti'n gofal nhw? Poeni am diffyg goliau neu poeni am y ffaith bod nhw'n ildio? Wel, efallai bod chdi'n mynd heno yma, dwi'n meddwl ffordd mae wedi strwytho i tîm cadw llechan lan ac adeiladu hyn, mae'n eich di gael sylfaen ac ti'n dechrau o'r cefn a wedyn ti'n adeiladu wedyn yn mynd i'n blaen, ond mae rhaid nhw gael o lia pwynt yma heno, swn i ddweud. Dyna ni, gen i weld beth ddaw a gen i glywed gan y gwr sy'n gofal y tîm erbyn hyn. Mark Allen di bod yn siarad gyda Bryn Thomas. I expect the lads to give the performance. We've just been speaking to them now with regards to what we expect as a management team, Jamie and I. So, gone over past performances, looked at Bala and their performances because they picked up their results over the last couple of weeks. But I expect the lads to be together, have desire, run for each other, pass the ball well because that's what we are good at, and defend solidly because we know we're going to need to. You've had some good performances this season. I mean, lots of games you've been ahead at half time, but then heads have dropped. Yeah,
We played well in nearly every game, performance-wise, in spells. You know, I take Aber on Tuesday. You know, we played really well. They had 2 chances and scored. So it hasn't really fallen for us. But you know, we need to keep working, doing the right thing. You know, make sure that, like I say, we pass the ball well. But do the horrible side of football as well. Do the basics well. During the day, you're a head teacher in a primary school. I am. You're now a football manager. Which one has the more stress? Both, really. No, you know, the job's great, and you know, working with the children is fantastic. But I've got some children here, so you know, it's just the same, really. Thanks very much, and all the best. Thank you very much. Cwestiwn da gan Bryn Thomas, Mark. Am prifathro neu reolwr Pêl-Droed am ddewis. Ia, edrych arno fo, mae wedi colli wallt ysli prifathro sy'n ni, feddwl, di'r straen arno fo, ond ia, mae wedi camu i mewn i'r gwaglen a mae Sean yn seidiadau, felly fydd o Jamie Crowther yn gyweithio sbarduno'r tîm yno. Bala, wedyn ni, byddwch chi'n tybio yn ffefrynnau clir heno. 8 gêm iddyn nhw hefyd, fydden nhw wedi ennill hanner i gemau. Bydden nhw'n hapus dy hynny? Na, swn i'n meddwl. I fel bod nhw wedi gorffen yn ail tymor dwytha. Di arwyddo 1-2 chwaraewyr yn ystod y haf. Dwi'n meddwl gael ni dan Sleico anffodus bod neb wedi mynd drwad yn y gêm yno. Ond dwi'n meddwl bod hwnna wedi sbarduno nhw wedyn ymlaen i roed y pwysau ar y seintiau newydd. Ond mae hyn yn digwydd bob tymor i Bala. Dwi'n meddwl bod nhw'n dechrau i tymor wedi gyda'r 4-5 gêm cyntaf yn sigledig. A wedyn maen nhw'n mynd ar rediad aruthrol o dda. A dal i tir i fyny wrth y brig a roed y pwysau wedyn ar y seintiau newydd. Dwi'n meddwl sy'n ti'n gofyn Colin Kitton, so yn cael mis cyntaf da o'r tymor. Dwi'n meddwl efallai so nhw yn mynd â'i tipyn agosach i geisio ennill y gyngrair. Byddai'n braf gweld hynny. Ni yn disgwyl hynny bob tymor. Ni wedi gweld eto. Mark yn sôn am Colin Kitton. Dewch i ni glywed gan reolwr y Bala felly. Colin, what do you expect tonight? Really tough game. Change of manager in the week, so the players will react to that. They can react 2 ways, obviously. They can react with fire in the bellies, obviously, with the disappointment of Steve Shaughnessy, who's a good friend of mine, that he's gone, and then another good friend of mine, Mark Allen, who's going to take over. So it's it fires and changes people in different ways. So, but it's not about them; it's about us, and it's about how we go about our stuff. If we go about it right, we'll win. If we don't, then we'll be in danger of losing the game. It's that mindset, I suppose, isn't it? That, you know, that the players come in, they know the record that Airbus have got. I mean, you've prepared them for that, I presume. Yeah, definitely. Last season we were on a really good run, and then we went to Pêl-Droed, who didn't have a point, and then they nearly beat us with 9 men. You know, it was 4-4, we were 3-1 up, coasting, and should have lost it. But similar situation tonight against a much better team than what Pêl-Droed's were last season. And, you know, maybe they should have... I've watched the games this week, and maybe they should have more points than what they've got. You seem to be on a bit of momentum at the moment. Good win midweek. Yeah, we had a good run towards the end of last season once the split came. We were outstanding, and the lads are starting to get that mentality now. You know, we're at it. There's competition for places, and you know, if lads don't do it tonight, they know that they'll be sitting down for a few weeks. So you know, it's business, and you know, lads are up for everything at the moment. Diolch, Colin. Diolch yn fawr, Iwan. Colin Kitton, mae dyn ni'n reolwr arall o'r gyngor gyda ni efo hyn, Hugh Griffiths, bydd yn sylwebu ar yn Saesneg heno. Edrych mlaen at hynny, Hugh, mae rai fi sôn am yr wythnos ti wedi cael ymddeiriadau am hynny yn yr Alban yn Clyde. Fi'n gweld chi wedi chwarae yn y gyngor hefyd, ond oedd hi'n teimlo'n greulon, colli mor hwyr. Sut brofiad oedd hynny? Oedd o'n gwych i cefnogwyr i pawb yn Gynarfon gael trip i ffwrdd nhw gyd i sio hwnna. O'n i ddim cael Ewrop, ond o'n i cael trip i'r Alban, a dwi'n meddwl mae'r cefnogwyr di mwynhau o. Ond y ffordd yn nildio gol neu'n diwedd andos o geilon, ond dyna Pêl-Droed maen nhw'n dweud. Wel, ie. Beth am y sefyllfa fan hyn, tymor yma, gyda Airbus yn ôl yn y gyngor. Steve Shaughnessy di mynd, Mark Allen i mewn. Dysa ti'n dod mewn i glwb fel hyn yn y sefyllfa yma? Ble fydda ti'n dechrau ceisio gwella pethau? Wel, rhaid chi stopio ildio goliau. Os ydych chi'n mynd i ennill gemau a gael pwyntiau, di stopio ildio goliau. Maen nhw'n dechrau gemau dda, ond dyn nhw ddim yn gorffen yn dda, a dyna beth rhaid nhw Airbus gwella. So, lot o gemau nhw wedi bod i fewn yn hanner amser yn ennill gemau, ond yr ail hanner, mae rhaid nhw just falle eistedd fewn a dal games allan. Diddorol clywed Colin Kitton fyna yn sôn am pan chi'n chwarae tîm sydd heb ennill. Felly, ydych chi'n poeni fel rheolwr, mae chi fydd y cyntaf i golli yn ei herbyn nhw? Ond ti'n deud hwnna bob tro, dwi'n cael colli i'r derwyddon 2 flynedd yn ôl, ti'n cyntaf colli yn erbyn nhw. So, ond ddim ai hwnna, ond mae'n digon o profiad yn garfan Bala, mae'n gwneud bobl i dod i fainc a bob beth, so na, byd nhw'n iawn heno, dwi'n meddwl.
A penwthnos prysur, teithio lawr y de, bore fori, barod am honna hefyd? Ond y tad, nos yn hwyr heno. Wedi mynd i gwely ac a mwynhau. Mae'n dechrau ymlaen at y gêm, a ni gael gêm agos yn lle ni. So, bydd ddim lot o wahaniaeth, ond gen i weld sut ni'n mynd. Fi'n gwybod job o waith heno'n sylwebu yn amlwg gyda Mark Jones, ond hefyd yw yn handi cadw golwg ar clybiau'ch cwmpas chi, y Bala bendant yn un o'r clybiau'ch cwmpas chi. Yndi tad, dwi'n meddwl os mae'r wyn yn gorffen yn uwch na Bala heddiw o blwyddyn yma bydd nhw yn Ewrop. Maen nhw'n dîm gry, maen nhw wedi bod yn am y 8 blwyddyn diwetha yma, so nhw di'r tîm i dal. Mae seintiau newydd bron iawn di gorffen y gynraedd yn barod, ond ia, mae'n mynd i bod yn anodd, ond ia, hwnna di'r tasg i bawb, dwi'n meddwl. Wel, Hugh, diolch am dy gwmni. Mae ti fynd fyny i'r pwynt sylwebu ymuno gyda Mark Jones. Nal yma, Hugh yn mynd nawr. Bryn Thomas a Mark Lloyd Williams yn sylwebu yn Gymraeg ar Facebook a YouTube. S4C, clic hefyd y gêm yma. Airbus, gartre yn erbyn Bala. Dyma nhw yn barod i gamu'r cae. Ewn ni fyny i'r pwynt sylwebu. Felly, fel ni'n gweud, Mark Lloyd Williams a Bryn Thomas yn gyda chi'n Gymraeg. Diolch yn iawn, Dylan. Ie wir, nos weith dda. Croeso ato ni yma i stadiwm Hollingsworth Airbus yn sownd ar waelod uwch gyngrau'r Cymru. JD wedi chwarae 8 gêm. A mae gen nhw 1 pwynt ar ôl y gêm gyfartal bedair yr un y penwythnos dwytha yma yn erbyn y dre newydd. Mae'r Bala. Mae nhw wedi codi i'r 4rydd safle ar ôl curo'r dre newydd o 2 gôl i ddim yn ystod yr wythnos. Ac sy'n illan nhw yma heno. Yna mi fydden nhw yn codi i'r ail safle, y tu ôl i'r seintiau newydd sydd hefyd yn chwarae heno gyda llaw, adra yn erbyn y dre newydd, ac mi fyddwn ni yn cadw golwg ar y gêm yna. O ran y tîma, mae Airbus, mae Callan yn ei gêm gyntaf wrth y lliw yn gwneud 3 newid o'r tîm gollodd o 2 gôl i 1 oedd ei cartre'n Aberystwyth yn ei gêm ddwytha. Mae Owen Payne, Bo Cornish a Jake Eyre yn disgyn i'r fainc, Elliot Orton, Jamie Crowther a Tyler McManus, y bachgen 19 oed sydd yn cychwyn i gêm gyntaf yn dod i mewn. O ran y Bala, mae Colin Kate yn cadw ffydd yn y tîm, enillodd o 2 gôl i ddim oddi cartra yn y dre newydd ganol wythnos. Ia, Airbus yn mynd fan'na 3 yn y cefn, ceisio sefydlogi, dwi'n meddwl fydd Palmer a Mocano yn ffeirio lle maen nhw, mae Palmer yn droed chwith, Elliot Orton a Jake Phillips. Maen nhw reit weithgar, y ddau'n hoffi mosod, ond mae gen nhw egnin y coesa na fed i gallu mynd i fyny ag i lawr y 2 asgell, a mwyn di chwarae rhyw fox, mynd yma Callan tha fi, yng nghanol y cae gyda Dapo yn chwarae i fyny'r llinell faen ar ben hyn. Ar Bala, dwi'n cadw'r un tîm a gurodd yn y dre newydd ac so oedd yna berfformiad gwych gan dîm Colin Kitchen, Nos Fawrth a Luke Hall. Mae o dechrau dod i mewn iddi wan sy'n muno yn ystod yr hag oedd o gêm na yn erbyn y dre newydd Nos Fawrth. A George Newell, mae o yn chwarae'r allweddol, di bod yn ddiweddar i'r Bala. Ia, George Pierce, bachgen ifanc di ddod drwy yr academy yma yn Airbus ac so mae'n dechrau dangos i ddawn y tymor yma. Mi sgorio ddo yn y gêm agoriadol o'r tymor yn erbyn Aberystwyth ac mae wedi cael dylanwad da ar y tîm yn ymosodol. Na ni, mae Mike Newell gynt o Blackburn ac Everton a mae o gêm a dwi wedi weld yn chwarae Bryn. Mae o wedi bod yn chwarae'r allweddol. Mae o'n chwarae dda yn y llinell flaen hefo Chris Venables ac hefyd rwan efo Luke Hall a mae reit weithgar, mae'n gry. Mae reit debyg i dad fyd. Yndi, mae o'n debyg iawn ar dyfarnwr heno. Dyn Mr John Andrew Jones o'r Wyddgrug. 24 oed ydy John Andrew Jones. Mae o'n ddyfarnwr ers mae o yn 20 oed. Mae yna 2 mlynedd sy'r tîma gwrdd yn uwch gyngrau'r Cymru gyda llaw. Bala yn ennill y gêm ola yma o gôl i ddim gôl. Wedi 95 o funud wedi Chris Venables. Rhaid yn dod ôl 7 mlynedd am y tro dwytha i Airbus guro'r Bala yn y gyngrau'r mis Tachwedd 2015. Felly mae'r llyfrau hanes yn awgrymu mae buddigoliaeth i'r tîm oddi cartra fydd i henwa. Bala yn ei lliwio oddi cartra yn ei coch gyda llaw. Ac Airbus yn y glas wrth i Jamie Crowther gychwyn y gêm i ni. Allan ar y cynnig cyntaf mynd allan am dafliad. Fydd y munudau agoriadol ma'n allweddol sy'n ei feddwl, Mark, yn bydd? Bydd, mi fydd i. Nath y Bala ddechrau gêm yn ar y 10 yn y dre newydd nos o'n blaen, oedd yn signo digon o bwysa, ond wedyn ar ôl hynna, dim ond 1 tîm oedd yn y gêm, ond Airbus wedi pan ti'n colli gema
yn gyson. Ti angen cadw llechan lan, a falle dyna pan maen nhw wedi newid I 3 yn y cefn. Falle 5 fan yn amddiffyn, a wedyn ychydig bocs 4 yng nghanol cae. Felly mae Calon yn mynd I dreg ar ryw sylfaen. Gisio cadw llechan lan ac adeiladu wedyn, ond fe rhaid I Airbus dechrau y gêm yn dda. So gwthio Bala, gisio cadw nhw'n hanner eu hunan. Ac sfedrith nhw gipio gol gynnar wedyn. Felly fyna fwy o bwysau wrth gwrs ar y Bala. Mae'r arfogaeth sydd gen nhw ar ffurf Jake Phillips a'i dafliadau hir. Mae yna dafliad hir wedi dod o dafliad hir yn fan hyn, doedd hwnna ddim I fyny i'r safon arferol gen fo. A'r cliriad gan Lasana Mendes, a mae'n ôl allan at Phillips. Y bel I lawr, ryslis at Crowther. Yn uchel ac yn ddi-gyfeiriad Jamie Crowther. Wrth gwrs bellach ydy'r is-reolwr is-hyfforddwr yma I Mark Allen ers I Steve O'Shaughnessy adael. Ie, mae o'n hyfforddi fyd efo stockpot yn yr ail adran, dwi'n meddwl, efo'r tîmau ieuenctid yn fan'na. Mae o wedi bod yn y clwb ers tro byd, ac wedi pan oedd nhw'n cadrchafiad I fyny tymor dwytha, oedd yn Gaernarfon hefyd yn ystod y cyfnod Covid, pan oedd y gyngrair Cymru, y gogledd ddim yn gallu chwarae wrth gwrs, ond mi oedd uwchgyngrair Cymru yn chwarae, dyna fo a un o'r chwaraewyr eraill ymuno ag Gaernarfon o fyma. Ac Crowther, mae'n chwaraewyr profiadol yng nghanol y cae. A fydd o gisio arwain, wedi bachgen ifanc, mae Cmanus wrth I ochr. Mae gen o Ryan Edwards hefyd yna, so mae'na ddau sy'n gallu siarad a rhyw bach o gyfeiriad I McManus. A mae gen nhw Steve Thomas yn wrth gwrs y tu ôl, felly mae yna graidd profiadol iawn yn y canol, yr asgwr yn cefn os lici di'n does, Steve Thomas yn Jamie Crowther, Ryan Edwards. Oes, mae yna ti angen hynna am holl tîm. A wedyn, fydd y coesa o'r bechgyn ifanc na wedyn yn gallu rhedeg o gwmpas yr ei fwyaf profiadol. Ross White ar croesiad. Oedd Kieran Smith I fewn amdani. Dyma Dave Edwards, sôn am brofiad. Un o'r mwyaf profiadol ar y cae. Pêl hyfryd Mendes, y Sbeinwr. Wedi hwnna ar dir y byw. Mae yna gyfle fan hyn i'r Bala. Hanner cyfle heb os yn fan yna I Luke Wall, smonach yn y cefn i'r tîm cartra. Ia, dyna sydd yn digwydd drwy gydol o tymor I Airbus. Dwi'n methu amddiffyn croesiadau mewn I cwrdd Cosby. A fydd Colin Caton a Steve Fisher di gwneud I gwaith cartra a dwi wedi gweld yn y ddwy gem nitha 2 gol yma I Aaron Williams Nos Wener dwytha, 2 gol yn Aberystwyth o groesiadau Nos Fawrth ac unwaith eto mae groesiad Mendes tu cefn I Autumn, so mae'n cael ei groesiad I mewn yn gynnar ac efallai dylia Luke Wall di ergydio fan'na, mae'n gadael ar draws I gorff ar ei droed gryfau, droed chwith weithiau mae'n eich di drystio'r droed wan na dim ots os di'n hedfan i'r maes parcio ond weithiau mae'n hedfan I gefn yr rwyd. Ort. I ddal unwaith eto Edwards o hyfryd gan y Bala'r peniad allan gan Jake Phillips, Kieran Smith, bron am antisio, dyma I Marsan. Trosglwyddo'r bel i'r droed chwith na sydd fel hidlath gan na I Marsan Wall, y croesiad i'r canol Venables o peniad rhydd ac I chwaraewr o safon Chris Venables. Da chi'n synnu nad arodd hwnna gefn y rwyd. Ie, unwaith eto bel allan i'r chwith eto mae Luke Wall chwip o groesiad I mewn a ti'n disfal ti dweud ti'n disgwyl I Venables rhoi hwnna'n gefn y rwyd. Mae hwnna'n gyfleuraidd I chwaraewr o safon Chris Venables ond dod I hangfa i'r tîm cartra ac efallai elfen y look hwn angen pan ti ar y gwylod na efallai bod y tro pedol bod y dechrau canlyniadau ella mynd I wella iddyn nhw ond mae rhaid iddyn nhw stopio y peli yma tu cefn i'r ôl asgellwr cos fanna mae'r gwagle lawr yr esgill i'r Bala mae gwrdd nhw Wall a Mendes naill asgell na'r llall a mynd I greu problema. Y Bala dangos I dannedd yn y 5 munud agoriadol. Ac Airbus yn ffodus nad ydyn nhw ar I holi. Dal yn edrych am I buddigoliaeth gynta y tymor hwn wrth gwrs. 1 pwynt o'r gêm gyfartal yn erbyn y Dre Newydd. Maen nhw wedi colli y 2 gêm gartra diwetha yn erbyn y Bala yn y gyngrair felly. Bob dim yn pwyntio at fuddigoliaeth i'r Bala. Nhw sy'n pwyso yn y munud agoriadol. Mae yna dempo yn I chwarae nhw Mendes
Ar y gwiriad oddi ar Jamie Crowther a reward yn Wacona. Just yn ei gwarchod ti nôl i Lewis Dutton. Ia, ti'n gweld beth i bwriad y Bala. So, maen nhw'n chwarae 4-2 hen ffasiwn. A mae Becky eisiau cael y bel wedi chwarae 2 yn erbyn 1. White a Mendes lawr y dde, a wedyn Arsan a Wall lawr y chwith yn erbyn Phillips. Ac eisiau creu yr overload maen nhw'n galw fo o 2 yn erbyn 1 ac eisiau cael yr ansodd i mewn wedyn te gall Newell a Venables sy'n fel arfer reit berig o flaen gol. Ramsey, Ceg Cosan, mi o'na jyst rhyw gyffyrddiad bach arno fo gan George Piers. Ac drosedd yn cael ei hildio yn y fan yna. Gan i weld. Llawer o byd nhw'n chwaith i? Na, dim ond i wrth iddo fo i dynnu goes yn ôl, dim ond nath o jyst wrth i Piers yn ei frasgam. Jyst gael tipio chdi bach ar droed Ramsey fan yna'n gol. Crowther, i bas dda. At Elliot Orton. Orton yn cael ei figilio gan Ross White. Crowther. Ryan Edwards mewn erwa o le yng nghanol y cae. I Airbus. Dabo o'i flaen o. Dyma Orton. Wacona. Bas yn edrych am Ryan Edwards, ond wedi gwiro chydig bach o flaen y llinell cam sefyll. Ac efo 7 munud o'r gêm wedi chwarae. Parhain di sgôr. Ia, ni'n gwybod Ryan Edwards, o'n i'n siarad o wrth dwytha cyn gêm, yn dweud o, rai bod yna rhyw 40 oedd o pan yna chwarae yma fo fi, mae mor hir yna ôl. Mae dal i fynd Ryan Edwards, o'n cael cyfnod da yn Bangor, dydd nôl yma i Airbus ac llawn cyffro i chwarae. 34 ydy o, Marc? Mae yna ddipyn o flynyddoedd o'i flaen o. O, 20 oed oedd o felly pan o'n i yma. Felly, ia. Cefnwr dedd ar y pryd. Hammer oedd arpiniad gwreiddiol i Airbus fe'i disgyn i White. Mendes mi o, di gweld dipyn o'r bel yn y munud agoriadol, o mae o'n drech unwaith eto nag Orton. Ac yn cael y croesiad mi oedd angen y peniad amddiffynol gan Steve Thomason. Mi oedd Newell yn barod i fanteisio, ond mae Lasana Mendes yn cael pethau'n hawdd iawn lawr yr ochr gosa yma. Ia, mi oedd gael tymor da hyd yma Mendes. Ydych chi'n chwarae'r asgell neu mewn rhyw ddeimwnd yng nghanol y cae, mae o'n creu argraff bob tro mae'n chwarae. Gath y chwipo gêm yn Aberystwyth rhyw fis yn ôl, pan oedd nhw'n lawr i 10 dyn. Yna ni gyfeith dos na fod i prif grewr y gyngrair wrth gwrs sefyd yn del o Sana Mendes. Ia, dim syndod, mae'n cael ar y bel, mae'n sydyn, mae'n gallu mynd heibio chwaraewyr, mae'r ansawdd gynno fod da ni wedi gweld yn barod. Yn y 8 munud agoriadol, dda, mae'n gallu croesi'r bel, a fel ymysodwr, rwy'n fel a tisio yn chwarae efo chdi ar yr asgell os di'r ansawdd mor dda hynna. A gol yn Ewrop gyda hefyd, wrth gwrs, Thomason. Crowther. Dim i weld yn mynd trwy Jamie Crowther yng nghanol y cae. I'r tîm cartref Palmer y bel hir yn edrych am Ryan Edwards. Ac unwaith eto, cam sefyll. A mi fydd hynny yn dipyn o rwystredigaeth i Mark Allen. Ramsey ar mrys i gymryd y gic. Edrych am Luke Wall, hwnna allan am dafliad. Mark Allen, oedd o capten yr tîm pan hynny chwarae yma. Mae wedi aros yma ers hynny. Ti wedi ddysgu fod yn mwyd o Bryn? Fi nes i ddysgu fod o wir, mi nes i. Oedd o'n fyfyriwr yn y Brifysgol ym Mangor pan nes i gychwyn a y dyfarnwr hefyd digwydd bod John Andrew Jones. Felly mae yna ddau gyn fyfyriwr i mi. Ia, nes i chwarae fo Mark o y Mangor pan oedd o'n Brifysgol. Y tymor a pan Graham Sharp rhywle. Bydd o'n i Cwpan Cymru y tymor yna. Dwi'n meddwl, mond y fodd yr ni gyn ath aros o'r garfan yna efo'r clwb Ewrop a pawb arall adal. Dwi'n meddwl aros gan bod o dal yn y Brifysgol. White. Edwards. Orton, a mi nath o dda. Dyna Palmer ac Edwards. Yna Joe Palmer. Bel i fynd i gyfeiriad Dabo. Cawr 6 troedfedd, 6 modfedd. Mamadou Dabo. George Piers. O, mi nath o'n dda. Yna le ar yr ochr bella
Phillips eisiau canfod Redi a Thomason ac rhyw bethau bach fel yna sydd yn amharu'r momentum ynddo. Ie, dwi'n meddwl weithiau mae Airbus yn gor chwarae. Mae'n cael ei dal. Venables o taro'r postyn! O'r golwr oedd Syfrdan yn yr unlle y golwr. A mae'r postyn yn dal i grynu gredau. Ie, ond ti'n sbio ar Venables, mae'n cael 2 gyfle wan. O fewn ber i 2-3 munud. A mae'n siŵr fydd o'm o lo, dim yn osom fi fydd hon. Bydd afal da ar honna. Golwr yn llonydd. Mae Mendes yn weith eto. Y gweledigaeth gan o fo. Gella ta ti'n meddwl. Dyle Venables yn ei tipyn gwell a fanna ella. Dyle fod ar hat-trick ebyn o'n. Ie, dylia. Mae wedi cael cwpl o gyfleoedd ac i chwarae o'r eisaf o'n o. Mi fydd Colin Caton yn siomedig fel y fydd Chris Venables. Ia, jyst cyn hwnna, dod Dutton ar ei debel i ffwrdd cisio gor chwarae o'r cefn a weithiau a ti fynd yn union gyrchol. Dwi'n gwybod am ond un sydd yn y llinell flaen, ond mae Bala'n gwneud ti'n anodd, a pan maen nhw yn adennill y meddiant, maen nhw'n lledu'r chwarae mor sydyn, a mae gynnwyr cyflymder wedyn yn Wall a Mendes i fynd teipio yr ôl o sgellwr neu yn y gwagle yna. Golwr ar ei gwari. Gan Pete at Mendes. Mendes unwaith eto. Unwaith allan gan Cwpan. O, bel i gefn y rwyd. Wel, Nathan Pete fydd yn ei hawlio hi. Y cefnwr mawr mi gymodd i wiriad oddi ar Jake Phillips. Felly a'i gol i'w rwyd i hun. Sicr mae Nathan Pete fydd yn ei hawlio hi, ynddo? Ia, dwi'n meddwl bod ti ar y targed, dwi'n meddwl Bryn. Ond eto, Mendes i groesiad o i mewn yn achosi problema. Dibeniad allan ddim yr un o'r syth teg at ymyl o cwrt Cosby ac oedd hwnna ar ei ffordd i mewn. Dwi'n ni mos gath Luke Wall rwy cyffyrddiad a ni cyn Jake Phillips hefyd, ond Pete sy'n ei weld yn ei hawlio hi. So fydd yna rhaid diddorol i weld pwy gath y cyffyrddiad ola mewn Chris Coch yn wedig. Dwi'n meddwl bod Wall. Luke Wall a wedyn y llawn ar Jake Phillips felly. Ni Pete sydd i... Ia, na hi yw Luke Wall, jyst yw sogl bach ar hwnna, a mae o... Deud Nathan Pete felly, ond Luke Wall. I enw fo fynd lawr yn y papura. Fydd wedi rhaid y Bala ar y blaen. I ail gol o'r tymor hwn un yn erbyn Mets gyda fo. Ond pan efo'r beniad allan gan O'Connor, mae'n rhaid chdi benio hi allan yn llydan o'r cwrt Cosby, nid yn ôl yn syth i ymyl ganol o cwrt Cosby. Yn wedi gyfer cyrff o gen i Bala yna. So mae'n dangos 3 brofiad gan yr amddiffynwr. Neu, amddiffynnu nôl, allu doth i nôl tag at yr yslys. Ni weld lledu'r bel unwaith eto at Lasana Mendes Macona. Tro hwn ar... Mae'r seintiau newydd ar y blaen gyda llaw Declan McManus sydd i roed y seintiau ar y blaen. Seintiau un dre newydd dim. Heniad gan Chris Venables sydd i ddwylo Lewis Dutton, ond mae'n arwyddion peryglus yn fan hyn, Marc, o safbwynt Airbus. Elli ti fod yn glawio golia yma. Ia, mae'n traffig un ffordd ar hyn o bryd ydy. Popeth yn mynd i'n union gyrchol. Maen nhw'n gwybod bod yna amddiffyn Airbus fod yn gwegian o wedig o yr ansodd i gwrdd Cosby. Mae'n gyflaf o mawr o'n i Mendes. Mendes, ceisio i gosod ti. Nôl allan ato fo, mae Ross White efo fo. Ond Mendes, yr hyder gen i fo i fynd unwaith eto ar golwr. Lewis Dutton yn ddiogel o dan honna. Ond ti sbio ar ganol amddiffyn. Airbus mae'n colli 2 chwaraewr allweddol. Yn Gareth Edwards a Dan Roberts. Dan Roberts o Sean Ystyd chwaraewr gorau. No cyn o fan afyn Montepridd pethefnos yn ôl. A gyda'n gwybod am brofiad Gareth Edwards i amser wrth gwrs efo Gynarfon. Felly, maen nhw'n colli 2 yna. Siarad. Oedden sgor ail drefnu, ail symud, chwaraewyr, di Joe Palmer, chwaraewr canol caed, Iodin. Mae'n gallu chwarae nghanol Miffin yndi, ond dim fanna i safle naturiol. Felly, mae yna'n broblam hefyd i Airbus. Felly, swn i di chwarae Joe Palmer yn nghanol caed a Crowther yn y cefn. Cytuno'n llwyr, o'n i'n syniad i dy gwir pan eisiau weld y ffordd o'n nhw'n mynd i chwarae hefo Palmer yn y cefn, a dwi'n meddwl da ni wedi gweld yn yr chwarter awr agoriadol, mae'n dydi o ddim yn gweithio. Ond
absenoldeb Gareth Edwards yn sicr. Mae o'n rheoli, mae o'n un dam drefnu yn y cefn hefyd, tydi wan ta unwaith eto. Dyma ni Luke Wall. Mae Newell yn y canol, mae Venables ar ras i fewn i'r cwrt y creisio di fewn. Ac unwaith eto Mwacona, dydy o ddim yn argyhoeddi o gwbl yn y cefn, chdi. Ac peth arall hefyd yn ôl at y tri yn y cefn. Dwi'n mynd i bod pam yn methu chwarae yna, ond ei fi, ti angen y chwaraewr profiadol yn canol o'r tri i arwain y ddau arall wrth ochr. O, Venables! Da'n hawdd i Newell. George Newell, dyblu'r fantais, chwarter awr o'r gêm wedi chwarae. Bala yn ymestyn y fantais Ebers dim. Bala dwy George Newell a'i ail gol o tymor hwn. Ie, nwyd eto croesiad i mewn i'r gwrth Cosby. Erbys dim yn dilyn fi. Mae Venables yn cael ei ben iddi. Fydd o'n sicr bod ti ddim yn ei oson ôl. Gath o'n o flaen Palmer yn edrych ar y bêl. Dim callach lle oedd Venables. A wedyn fel pob yn masodwr da. So George Newell yn ymatab yn sydyn ac yno o flaen Mwacona. A mae amddiffyn Erbys, maen nhw ar chwal. O Larson oedd efo'r croesiad yn demi, oedd hi'n arbediad reit da chwarae teg gan Lewis Dutton. Yn fel pob lenwr da George Newell. Yn y fan ar lle. A mi fydd i dad o Mike Newell wrth i fod. Mae yma, mae'n debyg. Edwards, Phillips, Thomason. Hammer, Newell ar pwysau arno fo. Lle goliau gan Luke Wall wedi 12 munud. George Newell wedi chwarter awr ac mae'r Bala yn gyffyrddus ar y blaen. Mendes. Pete. Edwards. Dyma Newell. Mae symud a cyflymder chwarae'r Bala werth i weld, Mark, dydi. Yndi, a dyna ma'n di wneud, maen nhw wedi symud y bêl yn sydyn. Maen nhw'n wneud y cae mor llydan. Yn aml iawn, da ni'n gweld tîm chwarae 4-4-2 dydi yma. Ac dwi'n eich wedi clod i ffordd mae y Bala di gwneud i gwaith cartra. Di gweld lle mae'r gwendid yn hym Erbys. A ar hyn o bryd, maen nhw'n cymryd mantais llwyr o'r o'i strwythyr ac i patrwm i tîm. Cyffyrddiad prin i Alex Ramsey yn y gol i'r Bala. Noson gyffyrddus iawn i'r golwr hyd yma. 19 munud o'r gêm wedi chwarae pas lac yma yna. George Piers. Mae rhaid i Erbys fanteisio pan maen nhw'n cael y meddiant. White. Gormod ar hwnna i Dave Edwards i chasglu Crowther. Dabo, na chi gyffyrddiad. Wel, gwael gan Mamadou Dabo. White. Dyna fydd y Bala. Neu jyst cadw'r meddiant hwn angen. Cos maen nhw'n gwybod wedyn fydd Erbys yn gorfod gweithio gletach i adennill y meddiant. A wedyn maen nhw'n blino. O dyna chi, i'r chwith o'r gŵr efo'r cap. Dyna fo Mike Newell, tad George Newell. Enillydd y gyngrair yndo, enillydd o'r gyngrair efo Blackburn Rovers. A cyn chwaraewr Everton, wrth gwrs. Ia, efo Kevin Ratcliffe ac mae'n siŵr dyna pa mae'r ddau yma. Mae Kevin Ratcliffe yn byw rhwng gongol. Kevin Ratcliffe, dio? Ie, Kevin Ratcliffe o'n i siarad o'r ddau. Cyn dod i fyny i'r pwynt sylwebu. Jamie Reid o'i flaen o. Felly... Wel. Mae fab wedi cael tymor da pan wedi sefydlogi hun yn y tîm. Do. Smith. Edrych am yr hediad gan Luke Wall unwaith eto. Gormod ar hwnna i Jake Phillips. Nath o reoli tîm, oedd o'n reoli ar Luton, Mike Newell. Ar gwrnod da. Sa'n ffordd ydi reoli Luton? Ie. Oedd o'n chwarae ddim, ydy? Oedd, sicr oedd. White. Gysau at yr 20 munud. Bala gyffyrddus ar y blaen. Dwi'n meddwl bod yr ansoddair yna yn addas. Newell.
Hammer. Dwi'n meddwl bod angen i Airbus newid patrwm i chwarae. Dio ddim yn gweithio y tri yn y cefn yma. Mae nhw'n cael gormod o le lawr risgyll. Y Bala fo Wall a Mendes. Mae'n angen match i fyny hefo y Bala mynd 4-4-2. Cos mae Otton a Phillips angen cymorth lawr risgyll yn ymwythynol mewn sicr. Cyfiwch am y clwb rygbi gyda llaw ar S4C fory am 5 o'r gloch yn fyw Benetton Treviso ar Scarlett draw yn yr Eidal. 5 o'r gloch prawn fory felly yn fyw ar S4C. Tony Kay, 39 oed bellach Tony Kay. Mae gath o gol nos Golfyd. Do. Wall. Neu Newell ydi o. Cadw'r del ar dir y chwarae, Jake Phillips ynta. Nath yna am dafliad. Just rhyw chydig bach yn fler ys yr ail gol na'n tydi. Bach yn ddigyfeiriad. Yn diw, do fel a ti'n weld pan ti wedi cael y 2 gol gynnar yna. Sa'r Seintia newydd yr un troed ar y Spartan ac efallai mi cael 5-6 yn ystod y gêm a fydd y Bala'n gobeithio gwneud yr un peth. Yn gyffyrddus i Dutton. Bellach wedi ildio 14 o goliau y tymor hwn, golwr Airbus. Mae'r bwlch na'n y gwylod yn barod yn dydi, ni ddim yna 6-7 pwynt o bwlch yn does ar y gwylod rhwng Airbus ac Pontypridd sydd i'w chi penna nhw. Airbus a Pontypridd a 7 rhwng y Dre Newydd a 8 o troli Aberystwyth felly. Ia. So, nhw wedi chwarae Aberystwyth 2 waith yn barod, wedi colli'r 2 na felly. So, pan ti'n chwarae tîma o damgylch ti angen i curo nhw wedi gatra. So, nhw wedi colli di Aberystwyth yma, maen nhw wedi cael gêm gwartal yn Dre Newydd, colli yn Pontypridd. So, felly bod chdi'n disgwyl colli i byd tîma fel y Bala, Seintia Newydd. So, dy'r tîma ar y brig, ond mae rai chdi giro tîma sy'n mynd i fod o damgylch di. Cos ti'n angen gormod o fwlch pan ti'n mynd i'r holl na. So, dyn mis Ionawr, ti'n gormod o waith dal i fyny nid. Fel, derfyd o'n cefn tymor dwytha. Wel, sy'n ni wedi olwg o Tyler McManus y fanna'r bachgen 19 oed sydd yn dechrau am y tro cyntaf. Wel, bedydd tân go iawn yn nghanol y cae iddo fo. Mae o'n disgyn yn ôl rwan ac yn ymuno hefo'r amddiffyn. O'i beniad o allan at Ryan Edwards. Elliot Orton. Orton dan bwysan syth gan Lasana Mendes. Elliot Orton yn chwarae fi'n tîm Colega Cymru llynydd yn ebyn tîm Sgorio yn annibynnol Lloegr. Dymor da, tymor dwytha yma. Hyfryd gan Newell at Venables. Ceisio canfod Newell unwaith eto, mi ath McManus ac Edwards yn ffordd i gilydd braidd yn y fan yna. Yn hawdd i Bala yn y cefn dydy. Oedd hi'n gyffyrus ar ôl i chwarter awr iddyn nhw Nos Fawrth yn ebyn yn Dre Newydd hefyd. A ti'n sôn am oedran Anthony Kay, mae'n gyffyrddus yna. Canol caedd y chwarae dim ond pan ddod i'r clwb. Yw 2-3 tymor yn ôl. Mae'n gallu addasu chwarae yn y cefn. Mae'n gyffyrddus ar y bel hefyd sy'n a mae'n gallu darllen gêm a dda. Weithiau ti'n angen cyflymder pan ti'n chwarae yn y cefn. Oherwydd fi gyn ti rwy'n fel yn darllen y gêm o'r dda. Dyna mae o di wneud. No, mae o McManus. Mae'n chydig bach o driniaeth. Gyda'r gêm nesa Airbus, wel, wrth gwrs maen nhw gyd i mynd yn anodd iddyn nhw, ond maen nhw'n chwarae pen y bont adra, ffwrdd yn y Flint, adra yn y 5 Pontypridd ac i ffwrdd yn y Dre Newydd. Hynny di, mae yna geman fan Marc, gallan nhw i hennill. Ac eithio pen y bont, efallai, so chi'n disgwyl iddyn nhw golli y 5 pen y bont. Ia, ti'n edrych, to gen arbyn yn y Flint, mwy na laid ydi, to Pontypridd. To maen nhw, dwi'n meddwl cryfhau ni Pontypridd, ti'n mor yn mynd i ni flaen, yw'r chwaraewyr yn dod nôl yn holliach gan nhw, ond ia, mae'na gema fan'na tîm il Dre Newydd, maen nhw wedi dangos o'n barod, maen nhw wedi curo hini yma wythnos yn ôl, felly mae'n angen
codi pwynt. Y peth ydy, fo'r ffenest o sglwyddo, ti'n methu arwyddo neb os na bod nhw allan o gytundeb, neb di arwyddo i glwb ers diwedd tymor dwytha, felly mae'n dod yn anodd i gryfhau y tîm, felly beth bynnag sy'n ganddo fo. Mae'n gorfod ymdopi efo yna. Mae Dan Roberts siarad efo fo cyn y gêm, mae o ryw 2 wythnos arall i ffwrdd. Dim sicr am Gareth Edwards, mae'n ti creu Cyrren allan gyda ganaf. Felly, mae'n chwaraewyr profiadol allan ganddyn nhw. A methu dod â neb arall i mewn. Sy'n ti newydd wedi mestyn y fantais Danny Davies, gol gyntaf y tymor hwn. Ar ôl i Declan McManus roed y seintiau ar y blaen, felly seintiau'n glir ar y brig ag erbel. Mae peth ar hyn o bryd. Mae Bala i fyny'r ail safle tu ôl iddyn nhw. Ie, ti'n dechrau sigledig cael Bala yn y mis cyntaf, fel nifer o dymhora. Mae nhw wedi cael, dwi'n gwybod beth i'r reswm am hynny. I fod yn ynas, mae nhw wedi bod yn Ewrop. Dwi'n ni'n faint o weithiau yn ddiweddar, a dwi'n gwybod os di hynna'n cael effaith arnyn nhw. Ond nhw'n cael dechrau tymor da, so nhw'n gwthio'r seintiau neu ceicona sydd wedi bod yn y gorffennol tipyn agosach, dwi'n meddwl. Dwi'n chdi bach yr ystadegau hyn yna, yn cyfweliad Colin Caton ar ddechrau'r gêm, lle nath o ddeud, wel, o gennym ni momentum ar ddiwedd y tymor dwytha, medda fo. Ac allan awgrymu nad ydy hynny wedi digwydd ar ddechrau'r tymor yma. White ar croesiad tu hwnt i Venables. O'ch chi'n clywed Chris Venables. Y siomedigaeth yn y fan yna, ydy'r Bêl just hwylio heibio ddo fo. Mae o'n gwybod ydy heno, mae yna groesiadau di-rin dod i mewn i cwrs Cosby na, a mae yna gyfle iddo gael 2 na 2 gol. Dylia, wedi cael 2 barod. 3 efallai, gos i beniad o gath i harbed efo gol George New, felly fydd o'n siomedig fod o ddim wedi cael enw ar y restr goliau yna heno. Hyd yma. Ni wedi gweld Airbus Mark yn trio chwarae allan o'r cefn. Dan pwysau fan hyn ytho, na chi jyst cyffyrddiad bach gan Dave Edwards. Edrych am Luke Wall. Jake Phillips gadael i'r golwr, ia. Chi'n gweld Airbus yn trio chwarae allan o'r cefn. Mae nhw yn neud eto'n de. Ydy hon yn gêm berig? Yndi, mae'n berig, yn ti'n gweld nifer o dima'n chwarae fel yma. Ydy o'n obsesiwn bellach? Dwi'n meddwl bod o, yndi. Ac y peth ydy, falla yn cyngred oedd nhw tymor dwytha, ell bod chdi'n gallu neud o, oherwydd nhw oedd y tîm cryfan y gyngred, ond pan ti'n mae'n draws newid enfawr, pan ti'n symud i fyny, o pwy gyngred ti'n symud i fyny ohono fo. I chdi'n dopi y gyngred, fedri di weithio ddim chwarae'r un patrwm a chwarae o'r cefn, efallai bod wedi weithio llynad, ond weithio mae'n eich di addasu di chwarae, ac rei, pwy da ni chwarae heno? Ydyn ni'n mynd i'n gyrchol, ydyn ni'n mynd i chwarae dal i cadw'r athroniaeth ni, a wedyn, ond dy'r athroniaeth ddim yn gweithio wedyn yma tymor yma, ydy. Hammer. Tony Kane oedd eto. Cadw'r Bêl. Ac yn mynd allan am gig gornel, gwaith da yn y fan yna. Alla'r Pêl cynta go iawn i fewn i'r cwrt gan y tîm cartra. A neitha bron iawn di cyrraedd yr hanner awr. Phillips yn ôl y tro hwn at Tyler McManus. Cyffyrddiad bach gan Crowther. Ryan Edwards. Ddau brofiadol yn cyfuno. Crowther. Edwards yn dda am yna. Nes Arsan. Cyfla fanna gyn Jake Phillips i dy Bêl yn cwrt Cosby fel pan mae Bala ydyn nhw'n gallu delio fo'r dafliad tir na mewn. A thaflu ti nôl teg at am ar ffordd. A wedyn mae'n fwy o bellu ar y fynd teg at y gol dros weithio. Mae'n eich di gadw'r Bêl na yn y tu yn ola a'r cae. A roed y pwysa ar y nithyn Bala. Alex Amsi gallu cael gadar yn gol na yno. Hyd yma. Mi fysa o'n wir 9fed gêm Airbus di hon heno gyda llaw. A dim ond Jake Phillips a George Peers sydd wedi chwarae am hob un gêm. Yr un mond 2 chwaraewr. A dyna di'r broblem sydd gan nhw dem. Mae'r tîm yn newid mor gyson. A dyn nhw'n cael sefydlogi yr un chwaraewyr, un patrwm i gael, os ydyn nhw eisiau chwarae ar y throniaeth no cefn, ia, ond pan mae'r tîm yn newid mor aml bob wythnos, mae e'n anodd i chwaraewyr ddod i mewn, mor allan, mor i mewn, mor allan. Felly di hynna ddim yn... Mae'n edrych yn dda iawn ydy. Mae'n drydedd i'r seintiau gyda llaw.
Mae'n gair i ddim Josh Daniels sydd wedi sgorio y drydedd. Mae tymor symol y dre newydd yn parhau. Beth sydd wedi mynd ei le yn dre newydd tymor yma? Fiodd am bwysa. Dwi'n meddwl i fod o. Mae'n rhaid i fod. Yn Ewrop, dwi'n gorffan yn drydydd tymor dwytha. Mae Venables yn camsefyll yn fan'na. Ond, ia, dwi'n wedi cael dechrau tymor da na. Fydd yna ddefnyddio'r hangover o Ewrop efallai. Dwi'n yn gwybod. Tymor nhw wedi arwyddo chwaraewyr yn ystod ar ha i gryfhau y tîm. Felly... Venables, doedd o ddim yn camsefyll yn ôl at Mendes. Mendes ceisio canfod Venables unwaith eto. Gwrach o blerwch yn y cefn i Airbus. Cyd chwarae da rhwng Venables a Mendes yn yma. Eto mae ddain erbyn un unwaith eto. Orton gan bod o'n ymosod. Mae yna waith calad fel o sgellwr yn ôl ac ymlaen. White, ar greisiad. Oedd McManus, oedd ei daldra fo'n allweddol yn y fan yna. Tyler McManus, y fachger ifanc. Phillips. So neb yna i ddawn gorau troi yn ôl. Mae gynna'r bas yn llac at Newell. Edwards, dyma Luke Wall. Mae Venables ar ras i'r canol. Mae Newell yna hefyd. Bron a cyrraedd Venables. Mendes! Ceisio i gosod ti nath o. O mi o'na agoriad i'r chwith o'r golwr. A dyna lle ath Mendes amdani. Ie, mae o'n gwybod i'n iawn dyle fod i sgorio fan'na. Ond unwaith eto, trod yr ansawdd o'r asgell yn wych gan Luke Wall o tro yma. Y beniad gan Mocfono. Mendes, oedd yn dweud weithiau ar eich ni, jyst roed i droi drwyddi. Mendes. Allan at Wall unwaith eto. Thomason ar y bloc. Mae'n cael ei dal yn aml bryd ydy Airbus yn chwarae allan o'r cefn. So, ath i'r clod i'r Bala fyd, fo'n disgwyl yn gwneud hynna, maen nhw'n gwthio yn uchel i fynd i'r cae, ac yn maen nhw'n dal Airbus, ond yn ddalwyn ag unwaith. Amser newid ffordd y chwarae dydy. Dabo! Mae gyda Pete yn ôl. Hynna'n feddiannol y golwr Alex Ramsey. Arson. Llac at Dabo ceisio gwiro'r bêl. Wedi a Jamie Crowther oedd i fyny yna. O falch bod wedi gweld y bêl, dwi'n meddwl. Dabo, dwi'n wedi gweld llawer o'n i heno. Mae'n rhaid y pwysau fan ar Anthony Kay gychwyn. Dwi'n mynd i'n ar Ramsey. Ti'n clywed Colin Caton yn sgrichian ochr allu cael i'w gwlthi allan, cos mae'n gwybod be Airbus yn geisio wneud, a maen nhw wedi ddawn nhw. Bel a Dabo yn eto Tony Kay. Ar cliriad. Felly golia Luke Wall wedi 12 munud, George Newell wedi chwarter awr. Ac Bala yn hyddiannol ar y blaen. Dim yn draffig un ffordd ydy Bryn Roedyd. Ti'n wedi cael 10 allan o'r 12 pwynt dwytha Bala. Gema nesaf nhw gyda llaw yn y gyngrair. Y gêm fawr ar y 15fed o'r mis nesaf. Gartra yn erbyn y Seintia newydd. Mae hwnna'n mynd i fod yn anfarth o gêm. Mae all fod yn gyntaf yn erbyn ail wrth i Newell ganfod Venables. Mae'n Orton. Dave Edwards. Yr hen, yr ifanc a'r profiadol yn y fan yna dod ben Venables. Edrych ar y gêm nos Fawrth, dod efo Dave Edwards. Ti'n disgwyl fod i sefyll allan creu argraff, dod chwaraewr ei safon, ond mae'n jyst yn mynd o gwmpas y bethau yn istro bach yng nghanol cae na. Nos Fawrth y math heno, anamal iawn, da ni wedi ddeud i enw fo, ond mae'n jyst yn gwybod yn union lle i fynd. Lle i gael awr, lle ni a dyn ni'n meddiad. Mae'n jyst eithin hawdd ydyn. Mae'n darllen y gêm yna. Weithiau pan da ni'n sôn am ddafarnwyr, pan da ni wedi sôn amdano nhw'n ystod y gêm, ond gael gêm na. Dwi'n meddwl hynna yn wir am ffordd o Dave Edwards sydd yn chwarae tymor yma. Jake Phillips. Pawb yn gofyn, dwi'n disgwyl gormod bod yn sgorio golia, bod yn dod yn creu. Mae'n jyst yn mynd o gwmpas i bethau yng nghanol cae na, wneud i swydd. Ond efo 11 yn i Ryan Edwards.
Ac i fesur y bas. At Elliot Orton. Unwaith eto, jyst cyffyrddiad rhyd rwm gan Orton yn reid y cyfle i Ross White. Neu gallai bod Orton hefyd mewn ag allan efo pen. Mae o wedi bod un yn nhw'n sefydlogi hynna'n diffyg cysondeb yn ei chwarae nhw. Pan ti yn camu fyny, safon, mae e'n anodd. Thomason. Eto'r cyffyrddiad na, jyst y rheolaeth ar y tro cyntaf ddim cweit yn iawn gan Airbus. Crowther. Ti'n gweld o fanna, chdi'n gweld Piers a Dabo, y ddau nhw rhedag i ffwr o'r wrth Crowther. Oedd angen un, o lia un yn nhw ddod yn fyr, un yn hir, a'r ail chwaraewr yn fyr. Creu problemau wedyn a ceisio adeiladu o'r un yn fyr, neu gallu mynd tu cefn lawr y sianel. A mae yna shifft wedi gorffan yn ffatri Airbus, Mark, dwi'n credu. Oes, mae ti chwarter di wyth Lara, maen nhw'n pasio fama. Ie. Dwi'n wedi chwarter di wyth. Dyn nhw'n aros i weld y gêm, chwaith? Na. Ar ôl y diwrnod hir yn adeiladu adenydd. Adra maen nhw eisiau mynd. Dyna lle maen nhw'n mynd. Mae yna gol i'r dre newydd. Ac yn erbyn i gein glwb, Louis Robles. Mae gol i'r dre newydd, Seintiau newydd tair, y dre newydd 1. Airbus dim y Bala 2 ydi hi yma. Sain y 10 munud yma yna. 26 munud o'r hanner cyntaf. Wedi gwibio heibio, Marc. Do, mae yna. Un ffordd mae wedi mynd i fyd, ond sa ti'n meddwl bod Robles yn chwarae i dre newydd nes o'n blaen, oedd o mor siomedig. Dwi'n meddwl, o'n gyffwrdd y bel. Ond wedi cael gol heno. Mae o'n chwaraewr rhwystredig yn tydi, Louis Robles. Mae'r addewid yna, ond dydy'r ymdrech yn bob tro be os da rhywun i'n ddisgwyl falle. Ie, fel. Falle bod y symudiad i'r dre newydd ddim, hyd yma heb di gweithio allan ffordd o'n i ddisgwyl. Efo'r colned am y dre newydd i gael hefyd, ddim di helpu. Ie, achos nath o mwir gwneud i ferc yn y Bala chwaith yna ddo. Na, o'n i di syni bod o ddim mynd i'r Seintiau newydd, i fod yn onast. Wall. Basta, hyfryd at Pete. Ond ergyd amddiffynwr os fi yn ein erioed. Ie, oedd yn hawlio'r gol gyntaf doedd, felly oedd yn dwi'n gael ail o fo, mae'n gallu gael hat-trick yno, ond oedd rwy'n dithro hanner amser na Lw Cwol gafodd y gol, ond ia, mae'n groesiad yn dod i mewn, a mae gen ti'r amddiffynwr canol i mynd heibio i Dave Edwards a Kieran Smith yn canol ar ymyl y cwrs Cosby. Cyfiwch fori am hanner awr wedi 7 ar ôl gêm Benetton yn erbyn y Scarlets, y Dreigia yn erbyn y Sharks o dde Africa. Clwb rygbi fyw ar S4C wedi 7 nos fori. Ac mae yna filodd yn gweithio yn y ffatri yma, mae yna degar ganodd o geir, does? Mae yna filodd yn gweithio yma, dwi'n meddwl. Oes, 45,000 dwi'n meddwl. Oes, mae'n ddim gymaint di gadael rhyw 10 awr yn ôl sy'n unmo fydd. Ie, mae'n siŵr. Mae'n dall beth i patio yma shifts sy'n nhw'n dal y fath yn Ewrop, dwi'n gwybod. Ie. 6 munud o'r hanner cyntaf. Mi fydd amser cael ei ychwanegu mi o'na yna fi Tyler McManus. Luke Wall. Wall. Kieran Smith ar gael. Dyma yna i Marsan. Bale sydd yn edrych am Venables. Venables i fyny amdani efo Palmer. Wall! Ac y drosedd gan Luke Wall ar reward Macona. Macona deimlodd hwnna. Dwi'n meddwl bod yna falais o gwbl mynd amdani nath Luke Wall, ynddo? Ie, naeth eto bwriad gan y Bala y groesiad i mewn i cwrs Cosby. Dwi'n meddwl o Venables gath y beniad, a wedyn Walker yna gyntaf, dwi'n meddwl, nath e'n methu y bel yn gyfan gwbl a taro Macona wedyn. Ond ia, oedd ei lygyd o ar y bel, ond ddim wneud y cysylltiad hefo hi, ond unwaith eto, ond un bwriad sy'n hynna tîm y Bala yno gael y crosiadau mewn i cwrs Cosby. Ie. Iawn i lygad, un llygad ar y bel, a falle un llygad yn gweld bod Macona yn dod.
Thomas yn ôl dwi'n crac ar ei ben mi. Na chi, Mr Bala. Gwyn pen ucha. So, da chi wedi glywed ni sôn am Gwyn pen ucha? Wel, dyna fo. Gwerthwr raffl, nid yn ni gorau'r Bala, ond gorau'r byd. Da neb yn dibio fa rhaid yna, de. Elfa hwnna. Mae'n job, ei bod sôn yn saff o gen i arian yn ymwcad pan dwi'n mynd i Bala. Beth dweithaf fyddai'n neud cyn gadael tu os dwi'n mynd i Bala, dwi'n siŵr bod gennau bres yn ymwcad. Neu fyddai'n chael i gyn Gwyn pen ucha. Dwi'n gwybod bod Kevin Ratcliffe a Mike Newell ma da pethau os oes eistedd ochr nhw. Tom di gyn i nhw, siwr? Na, ci fel efo Tony, de. Ie. Mendes. Ie, mae Wolf Game chwarae teg ddo. Yndi. Gwyn o hwyl y galw. Halan y ddeiar Gwyn pen ucha. A Jackie yw'r ei gofyd. Edwards. Arsan, sa gol arall i'r Bala. Cyn yr egwyl. Mae Kieran Smith. Mendes. O, na chi hefyd at Newell! O, gwych gyn y Bala. Mendes yn creu unwaith eto. Y rheolaeth gan Newell. Ac yna i gosod sy'n gelfydd i gefn yr Wedi. Ail o'r noson y drydedd i'r Bala. Ebys dim y Bala tair. O'n i am ddeud cyn i goroesiad i mewn. Mae Calon yn hapus os diolch yn mynd i mewn ar yr egwyl. Eitha'n ddwy gol i ddim. O, mae'n 3 wan. Unwaith eto goroesiad Palmer yn cael mynd o dan y bêl. Cyffyrddiad cyntaf gwych gan Newell. Mae'r ail yn cael ei fflannu mewn i gefn yr Hwyd. Ac unwaith eto goroesiad na i mewn i gwrdd Cosby Bryn. A'n creu pob math o'r broblem. Os ti chwarae Airbus wrth nesaf nes wedyn, ti'n jyst yn cael ei pelin i mewn i gwrdd Cosby. Ond i fi, dydy'r patrwm ddim yna, cos maen nhw'n cael gormod amser, ti'n dysgu ar ôl rhyw 20 munud. Mae rai chdi newid y patrwm o dy dîm weithiau. A fydd Mike Newell yn gweithio o'n fydd i fab George yn cael atric yma heno. Sut gafodd Mendes y creisiad i fewn yn yna? Ddylia fod Orton di bod yn llawer gosach ato fan dylia. Dim Orton yn ceisio... Problem sgyn ti ydy mae yna ddau erbyn 1 am Orton yn ceisio mynd ymlaen. Os di Bale yn torri lawr, di Mendes di'n mynd yn ôl efo fo. Mae'n siŵr bod Ross White yn dweud reid. Gynna i gymryd Orton, pan mynd o'n dod ymlaen. Mae Arsan di'r fath am Jake Phillips ochr arall i'r cae. Mae'n gadael Wall a Mendes wedyn. Mae cerio le lawr ysgyd. Mae'n tynnu y 3 wedyn yn y cefn mor llydan, a mae'r gwagle yna wedyn i Wilson i Newell gael y lle yna wedyn i roed y bêl na gefn yr Hwyd. A dyna di'r broblem, dyna pan ydi Airbus heb di newid i patrwm i 4 yn y cefn. I fi ta'n chwarae 4-2 yn y saff bod gen ti asgellwr yn rhoi cymorth i'r cefnwr chwith neu dde, bod nhw'n dyblu fyny ar Mendes a Wall yn ytrach na White a Mendes yn dyblu fyny ar Orton a Phillips, a dyna di'r broblem, a dwi'n mynd i gweld hynna digon sydyn. Kieran Smith, Wilson yma, chydig iawn. Da ni wedi gorfod enwi Kieran Smith. Mae wedi cael gêm gyffyrddus iawn. Gymaint ydi rheolaeth y Bala o'r gêm. Cic gornel i'r Bala. Lasana Mendes sydd yn mynd i'w chymryd tîmau Edwards. Mae Newell i fyny yma. Venables, os ydych chi'n disgwyl Pete mewn y dawi. Golwr yn ei gollwng hwnna'n cael ei chlirio ar y llinell a Ryan Edwards oedd ar y postyn gosa. Newell yn eto dymol, ia. Dwi'n metric. Efo gadw cyffyrddiad ola. George Newell. Ryan Edwards. Yn ei chlirio ar y postyn. Dwi'n wedi sgorio fanna. Mendes, cyfle arall. Da ni yn y funud ola o'r hanner cyntaf, Venables! Ai mor hawdd a hynna i'r ymwelwyr. Hanner amser ddim di cyrraedd eto. Mae'n bedwaredd i'r Bala. Mae'n hawdd i'r ymwelwyr. Mae'n gol i Venables. Airbus dim y Bala 4. Unwaith eto, yr ansawdd. A Mendes yn creu neb ar gyfil Chris Venables. Mae'n jyst yn gwylio'r bêl. Dwi'n mynd edrych lle mae'r dyn o gwbl. A mae ar chwal. A pan ti'n gwneud hyn mewn sesiwn am arfer, ti'n sgorio dim. Mae well na sesiwn am arfer. Mae'n jyst corosiadau mewn ydy mewn un o'r llall. Di Venables yn gwneud llawer. Dwi'n mynd be mae dabo ni. Mae jyst yn sbio ar y bêl. Dwi'n mynd edrych o gwbl lle mae Venables. A mae mor hawdd
A hynna, so di feddwl bod yn dweud perfformiad mor dda i mewn sos dwytha yn erbyn y dre newydd ar ildio yn y 4 gol, dwi'n dweud, ond di hyn am y tîm Wilson ni yma Nos Wener dwytha, mae hynna'n sicr, maen nhw ar chwal. Wel, mae gen i fod dasg o'i flaen yn does. Mae cael yn ildio 4 am yr ail gêm yn olynol gartra. Wel, ydy gwir, sydd wedi gallu fod yn 5, 6, 7. Ia, mae'n lwcus na mewn 4 ydy Bryn. Rhaid dweud. Ac ildio 2 fel am mewn beth. 2 funud cyn diwedd yr hanner. Pan tîm ola greithio, da ni gael ni mewn rhan. 2 ddim lawr hanner amser. A wedyn na ni ail sefydlogi, siarad, ail drefnu. Cyn ildio 2 gol. O un gleisio'r llall o'r gornel. Wel, dwi'n cyfer pe welish i gêm o'r un ochrog a bod yn onest, Marc. Mae yna gryn dipyn o amser. Nes i weld un tîm yn dominyddu gymaint. Ac yn ei chael ei mor hawdd i sgorio hefyd. A dwi'n meddwl dyna fydd yn siomi Mark Allen yn de, bod y goliau wedi bod yn rhai, wel, amddiffyn plant ysgol. Tos am amddiffyn yna i weld dangos. Dyle rhywun fel Steve Thomas yn gymryd cyfrifoldeb. Rwan ma'n wedi newid. Ma'n 4 gol i lawr. Rwan ma'n wedi newid i weld yn y 4 yn y cefn. Mae Joe Palmer di symud i ganol y cae, ond mae'n ei hwyr. White. Wall. Wedi dod i'r yslis gosa yma tro hwn. Wall ar creisiad! A Venables i fewn amdani unwaith eto. Mae unwaith eto i Luke Wall. Wall. Y cyfle i Thomas yn ei chlirio hi. Rwla. Neith tro. Wrth i Mr John Jones fod yn drigarog efo Airbus. Pedair i ddim ar yr egwyl. Luke Wall ar cyffyrddiad ar gyfer y gol gynta. Yna 2 gol gan George Newell wedi 15 munud a 41 munud. Chris Venables ar bedwaredd wedi 44 o funudau. Y sefyllfa yma, mae'n gyffyrddus i'r Bala ar y Maes Awyr. Airbus dim. Y Bala, 4. Diolch yn fawr iawn. Wel, am hanner o Pêl-Droed oedd hynny. Henlle i Airbus, ond y Bala wrth i bodd. Y seintiau newydd ar y blaen hefyd, y 2 gol un yn erbyn y dre newydd. Mwy o mateb i hynny ar hyn sydd wedi digwydd fan hyn. Ar ôl i ni edrych yn ôl ar gemau digwyddodd yn gynharach wythnos yma. Llai na 4 o funudau ar y cloc. Marius yn mynd amdani dros y mur i gefn y rhwyd. Y capten dibynadwy deuddydd ers i ben blwydd yn 32 mlwydd oed yn sgorio gol gyntaf y tymor yma. Allan mae'n mynd at Adam Wilson. Wilson, chydig o sgiliau yn torri tu fewn. So gyfle i argydio yr ergyd yn gwiro oddi ar James Owen. Ac yn dyblu Manchester Seintiau, gol gynta Adam Wilson yn uwch gyngrair Cymru. Miol Siepaniac di dechrau mynd i'w chwith, y gwiriad yn gyrru'r bêl i'r dde, 2-0 i'r Seintiau. Y pencampwyr di dechrau'r ail hanner ar y droed flaen. Gy gornel neu'n fer, Wilson i fewn i'r cwrt. Declan McManus yn gwbl rydd. Mae'n drydedd i'r Seintiau newydd. 48 o funudau ar y cloc. Gallwch chi'n fforddio roed lle fel i chwaraewr y tymor y llynedd, Declan McManus. Flint wastad yn berig o giciau gosod. A Harry Owen yn penio un yn ôl i'r ymwelwyr. A'r Seintiau'n ildio dim ond am yr eilwaith yn y gyngrair y tymor yma. Mi oedd Brandon Diawn allweddol yn fan fed yn rhoi pwysau ar y golwr. Gicrydd yn un fer. Flint yn codi'r bêl, Diawd i'r targed bob tro. Peniad lawr, o, di taro braich. John Routledge ydi wir. Iwan Arwel yn pwyntio at y smotyn. 20 munud yn weddill yma. Acpro y gŵr profiadol yn erbyn Roberts. O, ac mae'n gic o'r smotyn o safon. Conor Roberts yn mynd y ffordd anghywir. Oedd di'n hwyllio fi hefyd, mae rai mi gyfadde siapio ei gorff i fynd i'w dde ac yn ei thynnu'r chwyth ar y funud ola. Seintiau di ildio ddwyweth yno, dim ond di ildio unwaith cyn y gêm yma. Ond maen nhw'n parhau 2-2 ar y blaen wrth i Adam Wilson ymosod unwaith eto. Wilson di creu argraff heno yma. A Brobl yn rhydd ar y chwyth
Amser I groesi. McManus disleifio mewn i'r cwrt bach ac yn penio'i ail o'r noson. Gwych gan y blaenwr. Drychwch arno fo fan hyn. Mae'n cuddio tu ôl yr amddiffynwr ac yn sydyn mae'n dod yn fyw yn ennill llathen. A mae hynny'n ddigon I greu lle I Sgorio. Robert sydd lawr ganol y caet. McManus yn gwneud yn wych. Chwarae dewr gan y tîm cartre. Mae Wilson yn glir eto. Brobl I mewn i'r cwrt. Sgwar. Leo Smith yn sgorio'r bumed a siawns fod I arben rwan. Gol gyntaf tymor yma I Leo Smith. Oedd I ar bodyn I droed y doth I dwi'n sŵr ond fydd o'm yn cwyno. Mae'n 5 I 2. Mariet, Bala yn cael ei gadael gan Sislovic. Diaw yn trio gwarchod hon allan. Brobl yn rhoi pwys arno fo. Brobl di dwy'n I smonach gan yr amddiffynwr. A Jake Canavan yn manteisio. O dim amheuaeth na bai Brandon Diaw oedd honno. Canavan yn rhwydo. Ac am y 4yd tro mewn 2 flynedd. Mae'r Seintiau'n sgorio 6 gol yn erbyn y Flint. Brobl yn creu unwaith eto. Dim yn y wal I Gynarfon, 6 bellach Dion Donahue hefyd yn symud ar draws. Stratulis efo'r gyd! Ac yn canfod, cornol ucha rwyd. Ryan Stratulis efo'i ail gol o'r tymor. Yna gyfla i'r ymwelwyr dorri. Holmes ar draws a Stratulis. Stratulis. Mae Aaron Edwards yn y canol, mae Stratulis dal yn mynd. Stratulis, Aaron Edwards! A mae'n saff rwan I gei cona. 2-0 yn yr amser am anyddiadau. Nathan Wood yn ei dwyni. Wood nawr. Bas mlaen at Cain Owen. Yn tynnu ddyn nôl, Cai Whitmore! Yn agor y Sgorio I ben y bont. Wrth I agosau at 10 munud ola yr hanner cynta. Wood a Cain Owen fel nhw'n gwneud sawl gwaith yn cyfuno lawr y chwith. A Cai Whitmore yn gorffen yn bert. Sletchos tuag at Jared Wright. Wright yn i'r lleinan. Wright! O'r cefn. Mae fe yn y llinell flan. Ac yn sgorio fel ymysodwr profiadol. Gwych gan Wright I wneud y lleinan. Mae'r ergyd i'r gornel isa yn curo Absalom. Smidiad yn y cwrt Cosby. Tuag at y posti pella. Mae'n dod o'r arbeniad yno. Gan Anthony Kay. Marcio llac gan y dre newydd. Mae Anthony Kay wedi rwyd y gol gyntaf o'r tymor. O Blair gan Dave Jones gyflym efo stepper mantais. Cam diymeriad erchill gan golwr y dre newydd. A dydy'r capten Chris Venables ddim yn methu cefleon clir fel yna. Fil ar gicrydd I Hwlffordd. Mewn mae'n mynd. Ac mae'n mewn! A phwy sy'n hawlio hi? Dwi'n meddwl taw Dylan Rhys. Oedd y gath I cyffyrddiad. Oedd wrth Jamie Fil yn wreiddiol ar gicrydd. Mae Rhys yn ei hawlio hi. Mae di tasgu'n y cwt bach. Flint, trio creu lle. Cefnogaeth Rymmer, y tu ôl iddo fe. Rymmer ar... O, gan beniad ac am gol! Rymmer ar groesiad. Ac Iwan Lewis yn plymio. A gwyro honna. Heibio I Dutton yn y gol. Phillips ar gyd gornel. Un arall ar ddechrau'r ail hanner yma. Beth sy'n trio clirio, methu gwneud. Flint, nôl i'r canol, y peniad, y gol! Aberystwyth yn dathlu'r ail! A gyd gornel yn achosi problemau. Airbus yn methu clirio'r bêl, nôl i'r canol. A Bradford a gododd. Ryan Edwards. Dros y top. Ond mae hwnna'n gawnach llwyr am y Dafo, gallu manteisio! Lawr ag e'r Cwrt Cosby, mae'n drosedd. Y Bradford yn isgodd o blaenor y llawr. Mae modd dadle fod dim llawer o ddewis gan Bradford. Yn dibynnu ar Liw y Gerdyn hyn. Coch fydd hi.
Wedi ddanfon o'r cam, mae hon y bosib yn foment fawr yn y gêm. Un dyn o fantes. O, ac am arbediad arbennig! Mae gwe web yn y gôl yn ddigon i rwystro'r ymwelwyr. Y gŵr ar fenthyg o Abertawe. Ni'n dyrnu honna. Ryan Edwards digonedd o le. Cymani hon, postyn pella. Hanner cyfle Bêl nôl, a nawr i gefen y rhwyd. Ac Ebers di dwy'n un yn ôl. Jake Kerr yn aros yn y mynyddgar am ei ail gyfle. Ac yn ei chladdu fi. Dyna chi'r hyn ddigwyddodd yn gynharach wythnos yma, a dyma'r hyn sydd wedi digwydd hyd yn hyn o dim sgorio terfynol yw'r rheini. Erbyn ni'n bedair i ddim fan hyn, Bala ar y blaen, a Saint hefyd ar y blaen o 2 gol i 1 yn erbyn y Dre Newydd. O ran gemau fori, dwi'n rhaid diddorol, mae'n gyd yn diddorol, adeg mae'r tymor nag nhw. Taith hir i Gaernarfon, taith hir i Holffordd hefyd. A Pen y Bont, tas yn dod i hynny. Fel un mae'n sefyll ar hyn o bryd. Nawr, defyr y 2 glwb sy'n ennill heno, yw'r 2 glwb tu ar brig. Mae yna 5 pwynt yn glan i'r Saint Newydd yn barod o'r gweddill. Airbus lawr yn y gwylodion. Mark Lloyd Williams sydd wedi camu o'r pwynt sylwebu ata i. Ni wedi trafod 3 o'r glybau sy'n chwarae enno. Beth am y Dre Newydd, Mark? Yw'n sioc gweld nhw lawr fyna hefyd? Yndi mai, feddwl lle nath Norfan tymor dwytha di gryfau yn ystod y haf. Dwi'n meddwl, wedi curo wan yn ei 4 gem dwytha, dim ond pwynt yma wythnos yn ôl, a dyna wedi colli hwnna. Ddeud y gwir, felly yna bwysar Chris Hughes wan yn Dre Newydd. Yna wyth, fel ti'n deud, o'r 12 di newid rheolwr. Yn dweud, lle fod yn awfad. Sy'n amser dyn ni'n mynd arall. Pwy a wyr beth sy'n digwydd yn y byd Pêl-Droed, a falle fydd yna reolwr arall mewn fan hyn cyn bo hir. Pwy a wyr Mark Allen wrth y lliw ar hyn o bryd. Dyma sy'n digwydd hyd yn hyn, i ail gemau wrth y lliw. A beth amdani, Mark, o'ch chi'n siarad cyn y gêm, oedd Hugh Griffiths gyda ni cyn y gêm, le fyddwch chi'n dachrau gyda tîm fel hyn, wel, gosod y sylfaen yn gadarn yn y cefn, ceisio peidio ildio, nath ddim gweithio. Nath o ddim gweithio na ddo. Nathan Pete, mae o'n amddiffyn o'r canol, a sbio faint uchel fynd i'r cae dio, mae bellach na Dave Edwards a Kieran Smith. Luke Wall gafodd y cyffyrddiad olaf o sy'n hawlio hi, ond dechrau siomedig a wedyn ildio yn gynnar ar ôl hwnna eto. Ac pan ti'n chwarae tîm o'r dda ar Bala, beth dwytha ti eisiau gwneud ydy rhoi gol gynnar iddyn nhw. Ti eisiau rhwystro nhw, neud saff nhw'n mynd fwy yn gyrchol, ond mae bob dim yn lawr, un asgell chwith na'n asgell lle, mae'r ansod o yn benni gamp. Beth am y gŵr yma? George Newell di cael cwpl? Dof, Chris Venables, dwi'n hefod i sgorio hat-trick i ben hynna. Yn arbeidiau da gan y golwr yn fan yno. George Newell yn dangos i ddonia. Oedd o'n siarp yn y cwrt 6 am y briwsion. Ac eto, y groesiad nath ni sôn, ddechrau'r gêm, faint o golia oedd Airbus di ildio o groesiadau mewn i'r cwrt Cosby, a bod nhw ddim yn delio fy nhw, ac dyna sydd wedi digwydd yna yma. O'ch chi'n poeni amdano nhw o'r adeg yna. Fe setodd pethau rhywsut, ond erbyn hanner amser, mae'n beder, felly gen i weld y drydedd. Newell yn taro eto, ni wedi cael ei dad yn gwylio, cwpl o weithiau yn barod, ond bydd Bala wrth i bodd i gael gafel ar y chwaraewr yma. Bydd, yn eithaf Mendes, o'n creu y groesiad ar ansawdd gan y fo, ond faint o le mae'n cael yn fanna Newell. Mae'r marcio'n llac, mae'n cael amser gael ei groesiad i mewn cyffyddiad gwych ar ei frest, ar ei droed, gyrfau droed de, ac just troi yn un fan ac jyst yn plannu'r bêl, dim gobaith i dytyn, ond unwaith eto maen nhw'n cael gormod amser lawr yr esgyll, a ti'n meddwl o fanna 2 gol i ddim, rhyw 4 munud cyn yr egwyl, hapus o fyna fydda ni ail drefnu yn y stafell newid, ond ildio 2 gol wedyn, o fewn rhyw 2 funud, mae'n o stan yn nhw, dydy. Ie, o'ch sôn dyle Venables wedi cael hat-trick, o'n i weld pam fan hyn, am felly gyfle cyn cael y gol. Beth sydd yn taro chi'n gwylio fe cwpl wythau tymor diwetha? Dwi ddim yn gadael i hyn effeithio fe, so fe methu cyfle. Nôl o fe am gyfle arall. Na, dwi ddim. Dwi'n di sgorio dros 200 o goliau yn y gyngrair wrth i benni lawr. Mae'n cael yna o flaen, mae'n darllen y groesiad dod i mewn. Mae'n gryfach na pam, dwi'n meddwl, yna fan yna arwan na fanna, so di dabo ddim yn bigo fyny. Mae'n jyst yn sefyll yna camu i'w dde, i'w lathan neu ddwy. A jyst, dwi'n gorau neidio, dwi'n meddwl i benionau mewn. Mae'n mor hawdd, mae'n mor syml yna. Ac, mae'n amddiffyn Airbus di bod yn echrydus yno, a mae hynna yn bod yn neis o nhw. A ni'n clywed chi'n y sylwebeth hefyd nodi bod nhw wedi newid pethau yn y cefn, ond lot rhy hwyr, rhaid diffyg profiad rheolwr sydd fyna felly? Efallai wir, ond ei fi, Dyla Thomas yn dechrau yn canol o'r 3 o fe'i profiad, a wedyn pan ti'n gweld faint o leodd Wall a Mendes yn gael lawr yr esgyll,
rhaid chdi newid rhywbeth. So rhaid chdi gael rhywun yna, lle chwarae 5 yn y cefn a 4, 1 a cael 2 chwaraewr i farcio Mendes a Wall. Nath hynna'n digwydd, nath nhw newid i 4 yn y cefn. Dwi'n meddwl oedd hi'n 4 gol i ddim pan nath nhw hynna. A oedd hynna tipyn rhy hwyr. A efallai a ti dweud, dwi'n meddwl bod hi'n ma Calon wedi bod yma ers blynyddoedd a wedi bod efo Steve O'Shaughnessy, efo bechgyn eraill cyn efo. Ac mae'n anoddach pan ti'n rôl o'r rhaid ond bod bynnag sy'n hefo fod oedd yn y weld o hynna'n broblem hefyd. Ie, dyna'r sefyllfa. Dwi'n ni weld y tîmau yn ôl ar y cae fan hyn. Cofiwch hefyd di Sul, mae'r enw'n dod allan o'r het neu'r fowlen ar gyfer y grwpiau rhagbrofa ar gyfer Euro 2024. Fi'n cofio cael yn rhifau yn gywir fan hynna. Felly'n edrych ymlaen yn fawr at hynny bydd am ateb arlein o ran sgorio. Gyda hynny, mae yna gêm o Cwpan Cymru arlein, ond hefyd, di Sul mae hyn yn digwydd. Yr ymgyrch nesaf i Gymru, Cwpan y Byd ddim wedi digwydd eto, 2024 yn yr Almaen. Diddorol, byddai'n braf iawn cael cyrraedd fan yna wrth gwrs ar ôl Cwpan y Byd yn Rwsia, nesa Qatar. Bydd ni nôl i rywle bach mwy cyfarwydd gyda cystadleuaeth yn yr Almaen am haf bydd ni. Nôl â ni at ein tîmau sylwebyn ni. Hugh Griffiths gyda Mark Jones yn Saesneg. Mark Williams yn ôl gyda Bryn Thomas. Diolch yn iawn Dylan, mae yna 2 newid i dîm Airbus. Wedi cael ei wneud ar y regwyl, mae Mahmoud Dabo a Tyler McManus wedi gadael y cae ac ymlaen yn ei lle nhw y daw Owen Payne. Mae gen i fo rif 19 ar ei glys ac Michael Burke. Mae gen i fo rif 15 ar ei grys. Felly 2 newid. Os da ni wedi deall yn iawn o'r naill dîm i'r Airbus. Felly 2 newid Mark yn cael ei wneud ar y regwyl. Dim syndod, mae Tyler McManus y bachgen dyn a oed wedi mynd. Ac Mahmoud Dabo y blaenwr mynta wedi mynd ag Owen Payne a Michael Burke ymlaen. Ia, wrth gwrs, Dabo yn creu llawer yna McManus. Bachgen ifanc yng nghanol y cae ac oedd hi'n fedru pethau na ddod oedd hi'n mewn i gêm o'r fawr a hyn o safbwynt Airbus ac chwarae'n ebych chwarae mewn ffwrgadol ag Edward Smith yng nghanol cae. Dyma chi gadarnhau mae Mahmoud Dabo sydd wedi gadael y cae ag Owen Payne ymlaen yn ei lefo. Tyler McManus wedi mynd. Ia, so sy'n disgwyl yn o'n fynd illa 5-4-1 a jyst cadw'r sgôr ma lawr gorau fedrith nhw. Be fydda Mark Allen wedi dweud ar y regwyl? Ennill yr ail hanner neu peidio colli'r ail hanner? Wel, sgodd amser i ddeud hynna, sy'n rhywbeth yn gandrill efo nhw. Ti'n deud ar ddechrau'r gêm, a maen nhw wedi gwneud y gwaith dadansoddi yn ôl beth ni ddall hyn yma. Am siŵr bod nhw wedi dangos faint o golau maen nhw wedi ildio efo goresiadau mwyn i'r Cwrt Cosby neu gicia gosod. A maen nhw wedi ildio 4 gol o hynna. Eto hynna yma, a dyn nhw'n dysgu a dyn nhw'n gwrando, a dyna di'n gwaniaeth. Bala, yr myniad Edwards, edrych am Luke Wall. Ond ôl i'r cwestiwn ia, cadw llechan lan, cisio byd y colli'r ail hanner, a cisio cael rhywbeth i afal ar i fynd i mewn i gemau nesaf rwan, a perfformiadau. Dyna, ti wedi colli'r gem yma, sa ti ddeud heno. Fydd i fynd amdan, ti'n cisio fynd amdani, cael gol gynnar a gweld lle mae'n hyn am dech di, ond os ti yn onast efo chdi dy hun, sa ti'n meddwl y pwynt allan ohoni yn perfformiad ti eisiau wan. Calon cymeriad. A cymeriad gan y chwaraewyr. Mae nhw wedi bod mor siomedig yn hwnna'r gyntaf yna. Dion wedi mynd allan, naddo, fel ar dir y chwarae. Orton i fewn yn galad efo Nathan Pete. Gwiro allan at Ryan Edwards. Palmer, ildio'r meddiant wan, Dave Edwards. Syth yn edrych am y bel am gyfeiriad Newell, George Newell, Jake Phillips ar ei waro. O beth dwi i weld, Mark, mae Airbus wedi gwthio George Piers i fyny i'r llinell flaen yn do. Felly mae Piers, Payne a Burke sydd yn 3 hogyn ifanc, ond
bach mwy o symudoledd, efallai bach mwy o gyflymder yn y llenell blaen. Ie, mae'r patrwm di newid i 4-2-3 yn di crawdd ar y pam yr nista yng nghanol y cae, i angori ganol y cae. Mae Ryan Edwards yn chwarae fel y rhif 10, Piers o'r canol. A wedyn Payne. Ac Burke, ia. Burke, ie. Twyd lawr yr esgyll. Nath rwy'n eitha fi bod Burke di, mae'r un o'r elyddion. Do, pan gathon ni'r daflen. Mi nath y gŵr oedd yr daflen i ni, nath o ddeithau croeswch enw Michael Burke oedd i ar. Wrth ni weld y digwyddiad yma eto. Bach yn hwyr fanna gan Kieran Smith. Ond do, nath o ddeithau ni am groesi enw oedd i ar y team sheet am ryw reswm. O, dyna pam ni'n chwilio amdano wan, lle mae'r rhif 15 ar y restr fe gen i. Orton. Payne at Crowther. Burke. Crowther unwaith eto. Mae'n dyn tal yn yna'r peniad gan Nathan Peat. Ond mae hynna well mewn 4 munud rwan. Mae mewn 45 gafon ni yn ar y cyntaf gan tîm cartra. Cytuno'n llwyr. Oed. Ac efallai bod nhw'n fwy cyffyrddus chwarae y patrwm yma o 4-2-3-1. Cos dyna di mwyafrif o dima, dyna mwyn i ddefnyddio wan, y 4-2-3-1. Yn aml iawn ti'n gweld 4-2, weithio fyna rhaid chwarae 4 box, 4-2 yng ond sydd fel mwyafrif o dima chwarae'r patrwm 4-2-3-1. Mendes, Venables. Hammer, nid yn dda fanna, dwy'n y meddiant. Sicr mae Airbus wedi cychwyn yr ail hanner yma. Mae'n amlwg wedi cael pryd o dafod ac fel ti'n deud, Marc, wedi newid i patrwm hefyd yn do. Ie, mae Palmer fwy cyffyrddus yng nghanol cae hefyd. Oedd o'n cyffyrddus chwarae ochr chwith o'r trin y cefn. Ti'n gwybod? O, man. Di. Ethan Peat yma. Right. Mi'n sefyll arno fo. Palmer agoriadol. Ie, yn union. Mae'n Palmer. Peniad yn disgyn bron i McQueen. Dal yna. Yn arson ar cliriad. Mae'n ta Newell. Newell benden efo Orton yn grin. Mae'n hawlio bod na. Ia, bod na lawio yn fanna. Os a wynt cry yma, Bryn? Mae'n bob dim ochr yma yn yr hanner cyntaf. Wel, bod y fath yn digwydd rwan yn yr ail hanner. Rwy'n Airbus yn ymosod gyn gymaint ochr yma rwan. Alla gan i gem o ddwy hanner. Oedd, mi o'n hefyd. Oedd. Dod ar ymwneud. Tifwriadol. Geisio dal i gydbwysedd oedd o. Ie. Elliot Orton ond... Wel, iawn, Fydd ar gem i'r Bala rwan ar yr ail hanner yma. Ynddi. Yna pob clod i Airbus am hynny. Wrthi Jake Phillips. God i'r bel. Venables yn gadael i Nathan Peat. Luke Wall. Sgiliau da gan Luke Wall. Nes i fod o ar ein eithaf sy'n chwarae fi gilydd y Fangor sy'n ni fel. Ia, mae'n siŵr yn dod. Luke Wall am dymor yn Nantporth. Os yw'n mynd i Accrington Stanley, dwi'n meddwl, ia? Ia, dwi'n mynd yma. O Bangor, ia. Do, nath o 2-3 yn nhw, do. Braden Sean yn arall at i Accrington Stanley. Ie, o'n arall, fydde. Lla fo ni fel am. Newell methu hwnna. Hwnna. Mae Wall unwaith eto. Wall. Bod ar llifoliadan fan hyn, Marc. Mae yna patches gola yn does? Yn fan hyn, mae yna patches gola. A wedyn mae yna patches tywyll. Oes, dwi'n meddwl bod y llifoliadan yma, dwi'n gwybod os ydi o igon uchel, cos mae'r un i'r chwith yna ni fyma, weld yn fwy isal na y gweddill. Dwi'n gwybod os ar i ymlaen uwch i benno, ta be? Ie. Ti'n cefnyn yn dweud, ti'n ymlaen dwllach. Yndi. Yndi. Ie. Y pen acw mae'n llawer goleuach. I'r bel gael ei gwyro fewn i'r chanol.
Mendes. Kieran Smith. Gwarchod yr gofod yng nghanol y cae fyna Kieran Smith ac yn gwneud y job yn effeithiol iawn hefyd. Fel y teg iddo fo. Dwi'n gwybod pan ti'n mynd am y drwydded i fod yn gyngre, mae rhaid i'r llifyledau fod o'r i lefel lux. Ti'n gwybod, felly 500. Dwi'n mynd drydanwr, ond dwi'n gwybod 500 lux neu rhywbeth maen nhw fod, neu beth felly. Ond i'n meddwl am ychydig bach, mae goleuadau yn lle dda ti lawr yn gynharach. Mae'r goleuadau fan adden nhw, o ochr y cae. Lys yn tal ar un am nôl ymlaen. Mendes. Orton, gath Orton yn dda ar y teg, cadw at i dasg Elliot Orton. Be da ni weld dwi'n di pan Orton, neu pan Mendes neu Wall yn ymosod, mae gyda nhw fo, mae Pen yn dod i'r cymorth i'r cefnwr chwith, a mae Burke wedi'n i'r cymorth i'r cefnwr de. Cyfle arall i Venables. Orton. Cliriad. Kieran Smith ac yna. Yn ôl gan Tony Kay. Ramsey. Gana chi, gliriad. Mi nath Thomason y dda fan do. Orton. Dyna weithio rech chi'n eibrin, jyst mynd yn un gyrchol. A Bale wedyn, Bale yw 20 llap bellach i fynd i'r cae, a ti'n nad ennill y meddiant yn gwsach i gol nhw, yn trach na gol, bod chdi'n cael mynd yn bell o un pen y cae llall o'r Bale ar llawr. Gyrediad penderfynol gan Jake Phillips. Yn tam Burke. Phillips. Burke ar gael unwaith eto. Yna siomedig yn dod diffyg profiad falle ia, gan Michael Burke fanna. Ie, ceisio gael ei droed chwith oedd o, ond Arsan di darllen beth yn geisio wneud. Smith, Crowther. Dim yn ôl y dyfarnwd. Y cona. Dutton ar cliriad. Dave Edwards ond neb yn gwyddi yn fo medda fo. Pan mor Ryan Edwards wedi dwyn i rwan ta. Elliot Orton. Ryan Edwards. Camer ar gael. Dyma fo. Slack unwaith eto ag Wall. Hawdd. Kieran Smith. So Kieran Smith yn codi ben yn fan'na, wedi dal Dutton allan o'i linell gol o 15 llaff. A da ni wedi gweld goliau reit arbennig yma ar y Maes Awyr a draws y blynyddoedd hefyd yn do o bellter. Lewis Buckley. Sgorio ddor, cylch canol yn fan hyn i Llandudno. Yn sylwedu ar y gêm yna. Gyfan yna, Llandudno. Pan i'n meddwl ti'n dweud bach, fydde chleb o chdi. Na, dwi'n mynd chwarae, ond dwi'n saff. Dwi'n gofio sylwedu ar un gol o rhyw hafar ffordd, ond efallai allan o fodd o. O, mae Cwyna. Nidio'r meddiant Newell. Mendes. Edwards. Cael i'r Wedi am yn ôl. Wyth da yn fanna gan Jamie Crowther. White at Pete. Ti'n gweld gwaniaeth hwnna fo dau am ddyn nhw'r canol o fanna. Mae ganddo nhw ddyn i fercio. Pan gen ti 3, ti'n meddwl, pwy sy'n marcio? Dwi fercio fo, ta chdi sy'n fercio fo. Ond drwam nhw'n gwybod i. Mae'n chwarae 2 ymosodwr gyn ni 2 am ddyn nhw'r canol. Marcio di hwnna i fercio llall. A ti'n gwybod, dyna di job di. Lle ti'n methu pasio, cyma di fo, mae'n dod ata chdi. So, mae Cona yn gosach i Venables, mae Thomason yn gosach i Newell. Ac efallai rhaid chdi'n ei clod i Mark Allen bod yn ddewr rhy hwyr. Dwi'n dweud ond y ddewr newid a di ryw uwch ddyn am ddyn. Pigwch chi ymysodwr yr un i fyny.
Arsan. Newell yn mynd ar Arsan! O, chi'n gweld, oedden ni reit yn ôl i'r ergyd yna. Gan Arsan. Nath o fwynhau o'na. Do, Airbus yn siŵr yn disgwyl i Arsan wedi groesiad i mewn. Ac o'n peder yn o. Pam lais yn neb yn cael fi lawr. Wedi fi fanteisio. Ac eisiau cael gol yn un heno. Eto i sgorio i'r Bala. Symud o'r dre newydd. Dros yr ha. Venables. Nes i'n gofyn i chi beth sa Colin Cates yn di deud ar yr egwyl ta. A pam, ydi o di newid rhywbeth fel ymateb i beth sydd wedi digwydd ar dechrau'r ail hanner yma? Na, dwi'n di newid i'n byd na ddo. Cadw yr un patrwm oedd yn llwyddiannus yn y hanner cynta. Ella fod o'n siomedig bod nhw'n mond i sgorio 4. Dyna swn i ddweud bod yn perfformiad gwych, ond i fod yn orferuniadol ella, bod chdi'n dweud yr un wedi cael 7-8. O, yn hawdd. Yn hawdd, sa wedi gallu bod yn hawdd. Yn nid hawdd. Venables, so wedi gallu cael hat-trick, fysa Newell wedi gallu cael hat-trick. Tarwyd y postyn yn do, mae yna beniad dros y trawst ac yn y blaen. Ie, gafodd o'n nifer o gyfleon. Thomason. Burke. A do, ni gafodd o'i ddal gan Arsan. Mae'n gyfle fan hyn i Airbus. Gael ei dynion mawr i fyny. Oes am llawr o daldra i weld yn tîm Airbus. I fod yn onast. Thomason oes. Crawdder di'r ddau dalall efo o Conach di bach talach, ond so ti sbio'r dîm o Bala. Pete, Kay, Venables, Edwards, Newell fe dal. So mae gen nhw'n chwaraewyr rhyw cwol un arall. Mae o'n yn un amddiffynol. Yn un amddiffynol a swn i wedi ddau yna ffordd arall rownd. Ia. Hammer. Tu hwn, tu bawb. Ond mae'r chwaraewr tala di gadael gyda llaw. Mae Mamadou Dabo gafodd ei elyddion 6 trodfad, 6 modfad, felly dydy'r taldran ddim yna. Na, dim yn ymosodol, na di pan ti eisiau cael y bel i Cwrt Cosby yn dod y ansawdd na gan Palmer y fanna yn siomedig. Awr o'r gêm wedi chwarae, cofiwch. Pêl-Droed rhyngwladol dydd Sul 5:23 yn fyw ar S4C Cymru yn herio Uganda. Venables. O, and Burke. Mendes. Edwards. Pass. Lack. Ydych chi'n dweud hynna'n aml am Dave Edwards? Nath o'n edrych yna ddo, mi oedd hi'n bas ddall os o'n nhw'n dweud. Na chi sgilia, gan Tony Kay. Mor gyffyrddus ydi ar bêl. Tony Kay. Yn dy bas. Bas flair fanna. Yn diwedd, tegad Mendes. Codi frau chi fyny. Yn ddihuroedd efo. Fyn i weld. O'r hwn to. Dig i wych de. George Peers. Curo George Peers yn rags. Os am banad yna, dyth o. A pei fi. Thomason. Gyda Palmer at Orton. Amser gyll mo. Yndi. Gêm ddim yn fflat yn dyri. Mae'n gymaru fo'r hanner gyntaf yna. Dyna sy'n digwydd, mae'r chwyban yn mynd am yr egwyl, mae'n un tîm ar dan, i'm angen y chwyban, a mae'r tîm arall wedi disgwyl, mae'r chwyban yn mynd i dynnu pwyth allan o'r gêm, ac dyna sydd wedi digwydd i weld, mae'r Bala, da ni di ennill y gêm yn hawdd, gyffyrddus, jyst mynd drwy pethau ma'n o rwan. Os ti'n bedylech di wneud ydi cael y momentum, cael y goliau, y hyder, cos da ni'n gwybod bod y Seintiau di sgorio be, un gol ar 15 yn ei 2 gêm a hanner ddwytha. Ia. 6 dwrnos ymlaen, 7 cyn hynna'n erbyn Met, 2 hyn o'n barod. Felly, dwi'n gwybod bod nhw'n gwaniaeth goliau.
dyfa'r seintiau yn dod yn uchel, ond pan ti yn brwydro gyda Ceycona, Pêl-Droed, Gaernarfon am yr ail safle yna, efallai fydd, ti'n gwybod, fydd gwanaeth goliau yn mynd i efallai gael chdi allan i Ewrop neu mewn. Gyda nhw 8 gol McManus o'n, dwi'n meddwl tymor yma. Fo ag Aaron Williams oedd yn gydradd ar y brig, 7-1. Yep. So mae McManus wedi mynd i frig tabl y prif sgorwyr. Gema fori gyda llaw Ceycona Hwlffordd, Met Aberystwyth, Pontypridd, Caernarfon, a'r Flint yn erbyn Pen-y-bont. Mae Ceycona fel tas nhw wedi troi cornel y fynd yn un. Dyn nhw'n pildio gol gatra, dwi'n meddwl o. Dwi'n meddwl bod nhw wedi chwarae... Dwi'n meddwl gol yna, mae'n ennill pob un, dwi'n meddwl, gartra, o gol i ddim eich. Ia, ac oedden nhw wedi colli bob un oedd i cartra'n dod yn cyn iddyn nhw fynd i Gaernarfon. Gaernarfon nos Fawrth. Ia. Na, gath nhw ddwy, i ddim os dwi'n dod o blaen, dwi'n meddwl dan sy'n eithaf yn hwnnw. Newell. Edwards. Yn ei gyfeiriad Kieran Smith, Jake Phillips a'r peniad allan. George Newell mae weld yn ychwanegiad da i garfan y Bala, dydy? Yndi, mae o. Ath o'n cychwyn gema ar ddechrau tymor, dwi'n meddwl, ond dwi'n meddwl y gem gyntaf oedd cychwyn, os dwi'n cofyn iawn, oedd yn Aberystwyth yn y gem na, nillon nhw 4-1, oedd o'n gyrru argraff yna fi nos hwnnw yna, oedd o'n cychwyn yn Pen-y-bont, eilir oedd o fanna, yn y gem yna. A wedyn, dwi'n sicr oedd ddechrau yn ebyn Ceycona chwaith. Dwi'n meddwl Colin Cater yn hoffi fi yn ei gema nhw, cos y ddwy gem nes i cyn Aberystwyth, oedd wedi colli blwydd. Yn Pen-y-bont ac Ceycona. Dwi'n gol fi'n dod drwy'r giat am o mae hwnnw meto. Mendes, Orton, Tacluso. George Newell gyn chwaraewr Bolton Wanderers am Motherwell. Galbyn Rovers, os dwi'n cyfan iawn i fyny yn yr Alban na. Ie, Southport oedd o'n ystod yr had, e. Ia. Dwi'n meddwl nhw'n cyngres o gogledd, dim ond, e. Yndi, yndi. Ond eto, yr wydiau da i'r Bala, rhaid dweud, llygad am gol gan efo. Ac yn creu weithgar. Yn ôl di dechrau partneriaeth da efo Venables. Cei. Edrych am Nathan Peat. Gymodd i gyffyrddiad oddi ar Peat. Do wir Peat gafodd y cyffyrddiad ola. Oddi ar ei wallt o, dwi'n mynd yma. Opa wallt gan o'na Nathan Peat. O, dim gwaith. Mor gen o, ddo fyd. Da ni hanner ffordd bron. Drwy'r ail hanner. O, Piers. O, Piers. Ar wall. O, mae gen Wall pob hawl i gwyno. Mi oedd hwnna yn dacl wyrion gan George Piers. A mi o'n llawn heiddi cerdyn felen. Ddim angan. So, beth dwi ti isio di un o'n Airbus gweld cerdyn coch. So, maen nhw lawr mewn dyrniau o hwnna. Hwnna'n cerdyn coch. Hwnna'n fwriadol synigau. Nath o'm mynd am y bel o gwbl o fanna. A tod mae hynna'n dacl berig sy'n ti'n gallu... Torri goes o. Wel, torri goes neu bod anaf ddrwg i Ben Glyn. Tod un o'r ligament yn y Ben Glyn. So, am di gallu cwyno o gwbl tysa John Andrew Jones di dangos yr cerdyn coch. Hanner ffordd drwy'r ail hanner Edwards. Ar ei crydd, Kieran Smith. Pennydd allan gan Crowther. Sbiwch lle mae Alex Ramsey. Cwyno Newell yn troi, mae Cwyna'n hawdd. Edwards. Jamie Crowther. Ryan Edwards. Ben efo Dave Edwards. Phillips. Edwards. At Arsan. Bale yn tasgu yn y gyfle fan hyn i Venables. At Mendes.
Yn ôl at Venables, Venables creu lle am yr ergyd. Am ddiffyn da unwaith eto mae'n aros yn 4-0 i'r Bala. Dyle Venables sy'n sti reid y bas na i'r chwith i Mendes ar ôl yr eridiad y ymgylch. Dyna Mendes di gwneud y gwaith da. White. Nôl braidd gan Venables. Y tro na. Dyma'n apus fan niwl o fod yw'r gol mae. Mae Bala, pwyso am y bumed. Luke Wall. Beth da gan George Piers. Mae troi yna Thomas yn ei da, mae'n dal i dir wedyn Mendes. Fanna wan dod ar Bêl, jyst dod i mewn i'r chwith, bas fach. Sa Mendes, bod i pasio Bêl na wedyn i gefn yr hwyd. Ond yn ôl at, sy'n ma, safle cychwynnol Alex Ramsey. Mae'n chwarae yn uchel iawn tu allan i'r cwrt Cosby, ond mae'n gath o'i ddal yn gêm yn Ceicona. Nath Ryan Strachilus i ddal allan o'r 20 llath. Fel golwr ti'n deud reis, dwi'n cael anal, bai fideo, neu bai reolwr yn cael chdi chwarae mor uchel i fynd i'r cae, ond mae'n rhaid chdi gael yr ansawdd o'r chwaraewyr i dyguro di o fanna fyd. O bellter. Mae o dipyn di allan i'w gwrdd Cosby. Fel y gymau o ryw browlan yn y fan yna, Alex Ramsey. Ia, dyna sy'n gafodd ei ddal. A dwi'n meddwl beth oedd ni ledrwch o ffordd y golwyr Ceicona cyn y gêm wrth Ryan Strachus cod y ben yn sydyn, cos fydd o yn bell allan o'i gol. A dyna ddigwyddodd ar ôl chwarae teg i Neil Gibson nath o reid y clod i Neil Ebro wedyn. Ar ôl y gêm yn ei gyfweliad. Hwnnwch o'r eir da, hefyd Strachulus. Nath o gol da, Cei Cryd na gath o'n erbyn Cynarfon os o'n o blaen, a creu y gol i Eiron Edwards hefyd yn de. Ie, ar fyddig o Tramir, mae wedi cael tymor da. Oedd o Marine, siarad Arla Morgan amdano fo. Lle bod sôn bod o'n dod i fa yma. Ond oedd Arla Morgan dweud oedd y Marine llynedd ar fenthyg gath anaf ddrwg, dwi'n meddwl. I'w Ben Glyn, neu torri goes, tradd am Tramir llynedd. A dod yn ôl, oedd o tymor dwytha'r Marine. A wedyn, mae Neil Gibson wrth gwrs yn nabod y staff yn Tramir ys i amser o na fel hyfforddwr a chwaraewr ac wedi cael Ryan Strachulus i mewn a mae'n cael argraff i dîm Ceicona tymor yma yma. Ni'n deall bod yna eilyddio ar fi'n digwydd i'r... O, bod yna eilyddio dwbl yn mynd i ddigwydd ar yr ochr bella. Mae yna ddau chwaraewyr y Bala'n disgwyl i ddod i'r cae. Da ni'n deall mae James Davies ddaw ymlaen yn lle Luke Wall. Cei jyst godi'r fel i fyny i gyfeiriad Venables. Newell. Rheolaeth hyfryd ac yn canfod Wall. Wall mynd amdani. Yna y bwriad yn sicr. Rwan yna gyfle i Bala wneud yr elyddio. Felly dau flaenwr sydd yn dod ymlaen yn fan hyn. Dyma ni gol Wall. Wall yn gadael y cae. Ac yna Venables hefyd, a Venables fydd yn gadael y cae hefyd. Felly Luke Wall a Chris Venables yn gadael y cae. James Davies ac Adam Roscoe yn dod ymlaen. Adam Roscoe yn dod ymlaen. Pa mae'n tynnu Luke Wall i ffwrdd? Mae'r ansawdd gyda fod o'r chwith na. Di bod yn fendigedig. Os gen i gyfle i sgorio gol cyntaf i'r Bala. Dwi'n meddwl James Davies efo'r un ansawdd. Pan mae Mendes ochr yma wan a fe droi de. Fydd yn newid ongl y croesiadau. Sy'n ni fod Venables di mynd? Na, dwi ddim. Dwi'n meddwl bod yn warchod o'r cofn yn rhywbeth gwirion. Ac a cerdyn coch yn rhywbeth felly. Ti'n gwybod? Dyma Newell ar hat-trick. Ti eisiau rhywun munudau a dwi'n bach o ffitrwydd i Adam Roscoe. So, i Newell neu Venables yn gorfod gadael y cae a pan ti ar fel ymwysodwr ar hat-trick. Dwi'n eisiau ti eisiau gael dynnu ffwrdd. Ia. Arsan. Cyffyrddiad cyntaf i Adam Roscoe. Ni di Adam Roscoe yma, Jws, yn un i fi oedd ei... Lle ath o'n... MK Dons? Wimbledon, Wimbledon, de. Ie. Ond wedi syni bod oedd yn mynd
i Wimbledon lle cynta. Ond ti'n gath o rhyw hanner tymor dad o'r met i mewn i'r gyngrair yn lle cynta. Dwi'n chwarae di Mec Cymru ac yn y blaen, a wedyn dwi'n byd yn Seintiau Newydd yna. Na da. Dwi'n meddwl llawer yn Wimbledon chwaith, a wedyn dwi'n meddwl gael o gytundeb da i ddod yn ôl gan y Seintiau Newydd, ond oedd pethau'n gweithio allan. Nath o'n nôl ar 20 tymor dwytha 2 met, nath o'n creu argraff o fanna, ond wedyn dibynnu be di'r telera gan y Seintiau, rhwng y Bala a'r Seintiau, oherwydd oedd chwarae dim dan 4-15 y Seintiau ar dechrau'r tymor. Ac efallai bod Seintiau wedi weld dos di o ma, da ni'n misio chdi o gwmpas, dos ni chwarae di fel arall, da ni'n angen dy gyflog yn ôl, i dal dy gyflog o chdi chwarae dim arall. Wrth gwrs, bydd yma'r gael yn mynd bythefnos, sy'n ni'n meddwl, i chwarae'n erbyn y Seintiau. Na, fi siwr. Yn ôl telera'r cytundeb benthyciad, mae'n debyg. So ti'n disgwyl fod o'n gael chwarae. Na fod y chwaraewr drytad gwrs i'r Seintiau i arwyddo, de. O, cyn arwyddo Declan McManus, wrth gwrs. Ie, am ddim eisiau ni. Sa ti wedi costio miliwn, bai? Airbus, lle da ni, 75 munud. Ond mae'n ddisgod yn yr ail hanner yma, beth bynnag? Yn difyna di plesio Mark Allen, swn i feddwl. Ond beth sy'n weld ydy, di ddeud y gwaniaeth efo patrwm y tîm. Mae'n weld fwy cyffyrddus i chwarae 4 yn y cefn. Sians oedd o'n difaru na gychwynodd o'r gêm fel hyn. Phillips. Ie, mae'n bethau gwirion am drwy dy feddwl di pan ti'n reolwr wedi pan ti'n cychwyn allan. A wedi chwarae munud cyffel a blaen, ti'n meddwl, rhaid ni gadw sgôr lawr. Ramsey, cael rhywbeth i wneud. Wel, jyst i'n hera'r cyntaf, so wedi gallu cael cadar yn bysa. Bysa, ond beth ydy, os tîm gael gêm nos Fawrth, mae siŵr nath o'n ddim ymarfer nithiwr. A wedyn, wyt ti di ymarfer chwarae fo 3 yn y cefn. Ydy y patryma, y chwaraewyr yn gwybod lle maen nhw fod, ydy'r bylcha rhwng y chwaraewr sy'n hanol rhywun ffynir yn y chwith yn y dde pwysau flaen o. So beth i'r arddull ar ymdi ddefnyddio sydd ar ymdi dod allan pwy sy'n marcio pwy ac yn y blaen. So os ydym di cael sesiynau marfar ar newid patrwm y tîm, so mae ddiarth wedyn. Be mae Crowther a Rosgro wneud o fanna? Mae'n oed yn hapus rwan. Yndi. Chydig bach, wyt ti'n mynd dyfler yn fan yna. Horton. Mae'n synhwyr o bod Bala wedi mynd i lawr ger yn dydyn. O'i gymaru efo'r hanner cynta. Yndi ma nhw, ond rhaid ti'n rhaid clod i ffordd mae Airbus di seti fyny yn yr ail hanner hefyd. Mae nhw wedi stopio y perig lawr yr esgyll. Alsan ar greisiad. Thomason ar y peniad. Dyna di gwanaeth di bod yn yr ail hanner. Mae'n dyblu fyny ar ysgellwyr sy'n mae'n anodd cael o bel. Dwi'n cael lle na tu cefn i'r ôl ysgellwyr. Bel oedd Wall a Mendes yn gael rhyddid yn ystod y hanner cyntaf. Pas hyfryd. Ond Rosgro cael ei ddal. Cam sefyll. Drwch blewyn oedd hynny hefyd. Efallai, be fedrith helpu Airbus ydy bod ti'n Cwpan Cymru penwythnos nesaf bod nhw gwybod i cartra yn Queen's Park yn Mixham, dwi'n meddwl ma nhw. Ond efallai fedra nhw gael buddugoliaeth, ddim yn hawdd o fanna, mae hynna'n sicr. Gael cael trac athleta yna, ond os gaeth nhw buddugoliaeth o fanna, efallai fedra hynna'r sbarduno nhw eich bach o hyder iddyn nhw wedyn mynd i'r gêm na. Dwi'n gwybod na oedd ei cartra yn pen y bont ma nhw wedyn. Wel, hwn fydd yr 8fed colled mewn 9 gêm ynddo. Mae hynny'n siŵr o dorri calon unrhyw un. Ach, i sgiliau gan Dave Edwards. Dwi'n
Wedi chwarae Sintia to dwi'n meddwl. Na ddo. Da ni'n clywed bod y dre newydd wedi methu cico'r smotyn. Aaron Williams wedi methu cico'r smotyn. Cos mi oedd Flint yn ôl i 2-2, do? Do, on y Fawrth. Do. Oedd yn colli o 6-2. Gath nhw cico'r smotyn, Flint, do? Ie, do. Do. Acpro. Ydy Newell newydd afradu cyfle? O, hwnna'n dacl ag. Oedd mi oedd hi. Sicr, UMP neu Otter gath y dacl i mewn wedyn ar Newell yma na. White. Gan bwysau gan Piers. Hwna'n mynd i wir allan yn gigor na lot gwaith da gan Ross White. Ond ia, mae Airbus yn gofyn cwestiynau am niffin y Bala, wan, doedden nhw ddim yn gwneud hynna ar gyntaf. Dwi'n meddwl eithaf tro cyntaf, ond dwi'n tu cefn i am niffin y Bala. Dwi'n meddwl Ramsey chwarae'n uchel i fynd i'r cae, ond pan ti roi ti lawr y sianel rhwng y cwrdd Cosby a'r Rystlys, dwi'n gwneud mwy o waith i ni. Dwi'n meddwl cael yn wrth i fod, sy'n ei feddwl yn beth efo'r ymateb. Maen nhw'n sicr wedi dangos cymeriad yn yr ail hanner yma. O, dwi'n eich wedi clod i hynna, a dwi'n agwedd. Felly mor siomedig bod nhw wedi cychwyn y gem yma. Wedi Bala wedi gall o'r gyfleon oedd yna, hanner rhaid dweud. Newell ceisio mynd heibio i Thomason. Oedden ni sôn am enw Alan Morgan yn hyd-destun falle bod yn rheolwr newydd Airbus. Tybed dyna pan mae Kevin Ratcliffe yna. Maen nhw'n dweud weithiau'n drin. Fe oedd y rheolwr? Ie. Dwi'n ni'n fo Mike Newell ta. Wel ie, falle wir. Ie. Rosgro. Kieran Smith. Ergydodd hwnna. 10 munud o'r gêm yn weddill fel ag yr oddi ar yr egwyl. Y goliau gyd yn yr hanner cyntaf. Wall. Newell efo 2 a Venables. Kieran Smith ymhell o'r nod yn efo yna. Cofiwch nos lun. Holl uchafbwyntiau y penwythnos. Hanner o 9. A'r ystodeg hefo ni yma ar Sgorio. Gewch chi weld yr holl goliau o'r gema i gyd. Mae yna 4 wedi bod yma. Mae yna 4 wedi bod yn neuadd y parc hyd yma heno. Cofiwch y fori. Ceicona Hwlffordd, Met Aberystwyth, Pontypridd, Canarfon, y Flint, Pen y Bont. A'r holl goliau ar yn llwyfannau cymdeithasol ni. Ac hefyd ar eswderec nos lun. Bedair gêm anodd i galw rhaid dweud. Bedair yna. Yndi. Mae'r agos. Dwi'n meddwl fydd Met 4 Aberystwyth dim. Dyna'r sgor i 4 ddim. Gêm ddiw rhyw fis yn ôl. Ie, oedd, yn doedd. Ddim sgor fory. Dwi'n nawd i Ganarfon lawr y Montepridd chwaith. Na fydd. Wedi cael hwn ar ôl yn gyfartal yn ebyn y Bont yn Fawrth. Ie, Canarfon wedi colli'r 2 ola, ynddo? Colli fyny, oedd o'n siomedig iawn y ffordd nath nhw golli yn ebyn blaid hefyd yn doedd. Wedyn gofyn gyn chwarae'r Bangor. Mi'n gobeithio sy'n nhw'n cael canlyniad i fyny fanna. Ie, ddim. James Davies. Totten wedi'r amddiffynwr Davies. Yn cael ei groesio di fewn. Mewn y dawi gan White. Newell ceisio ei dal i fyny. Dave Edwards ar gael o ceisio edrych am yr hediad nath o gan James Davies. Sy'n dda weld efo George Newell. Fatha trio rhaid y bas na'n drwy'r Davies, gollodd o'r bel. Ond i ymateb o wedyn, oedd i geisio adennill y meddiant yn sydd bin. Gyda pwysau wedyn ar Airbus. Arslan Mendes ar gael lle ag amser i gael croesio di fewn, ond cweit yn tycio yn yr ail hanner yma i'r Bala. Llanelli wedi ennill o 6 i ddim heno yn erbyn y Fenni.
eilyddio dwbl eto i'r Bala. Siarad Foster yn brysur os oes yma, oedd hi'n bedwrydd swyddog yn y dre newydd nas Fawrth. Mae ma heno, ac oedd hi'n gwneud gem Everton Carlu'r nithwr yn y... Oedd yn dyfarnu. WSL. Ia, oedd hi oedd yn y canol ym Mharc Gwydys yn nithwr. Dwi'n ni'n pwydio'r ogyn o ddiolchar i chwi. Iwan Sean bach nir i hwnna. Drach yn brysur yndi? Yndi. Iwan Sean yn fan yna sy'n deitha ni gyda llaw. Pwy sydd yn dod ymlaen a ba newidiadau sy'n digwydd. O sydd yn fod i'r go-between hefo'r pedwerydd swyddog, de. Na, dio. Wedi mynd allan. Tafliad neu gigol. Mae Bo Cornish yn mynd i ddod ymlaen yn lle Joe Palmer. Felly Bo Cornish hefyd ar fenthyg o'r Seintiau Newydd, fel Adam Rosgro. Ia, Bo Cornish yma llynar, os dwi'n cofio nhw'n ar fenthyg. O gen o Llandudno, ia? Dwi'n meddwl. Ia. Felly mae Lasana Mendes yn cael mynd i'r ei draed i fyny. A Dave Edwards hefyd yn gadael y cae. Ac ymlaen Ethan Jones sydd ar fenthyg o Tranmere Rovers. Mae rai bod o'n bachgen ifanc, os dyn nhw'n rhoi 4 eilydd ymlaen efo rheola newydd yma. Ia. Mae'n rhaid fod y Flint i gael ei taflid allan o Cwpan Cymru heno, do? Do. Yn chwarae... Ia. Chwaraeo'r... Sy'n ddim gymwys i... Wel... Wedi ymlaen neu... Beth bynnag oedd y gos gafodd nhw. Ie, maen nhw wedi cael ei diarddel o'r gwpan yn do. Ar ôl cael gadael nôl i mewn ar ôl colli cael colwyn. Do. Gynta, yna rhyw hanner dwsin o dîm wedi cael ei tafled allan o'r gwpan yna dymor yma. Na, o i gyd. Ie, oes. Hanner dwsin yna. Felly gadarnhau Por Rutherford ymlaen ac Ethan Jones ymlaen. Yn gadael oedd Lasana Mendes a Dave Edwards. Felly mae Mendes, Edwards, Wall a Venables wedi gadael. Newell dal ymlaen, dyma fo. Erbyn y bêl yn ôl gan Rutherford. Kieran Smith. Ceisio chwarae'r bêl drwad i'r ediad. Por Rutherford a Rosgro. Smonach yn y cefn unwaith eto ar bumed hawdd. Gol gynta. Ar fenthyg o'r Seintiau Newydd i Adam Rosgro. Yn gol haws tymor yma na chith. Unwaith eto, Torion allan Jake. A wedyn y bas flair na nôl. Lle defnyddio i droed chwith i glirio ben lawr y cae. Gor chwarae yn y cefn. Dwi'n methu sortau draed allan. Mae'n mater hawdd i wedyn i Adam Rosgro. Dwi'n eisiau gold hwnna eto. Dwi'n eisiau gwybod bregaeth gen i dad ond adras yn i fel clirio ben lawr y cae. Bod y geisio bod i glyfar yn cwrt gosbyd ei hun. Mae yna eilydd arall yn digwydd i'r tîm cartra. 2 ar 15 oed ydy'r bachgen yma, Sam Baker. Iawn, mae'n mynd wedi cael caniatad i chwarae yno. Mae'n edrych mor ifanc. Ynddi. Baker ymlaen. Gwaith cartra yn hyd. Os gen nhw'n ysgolfarin ag os felly yn claro sydd yn hwyr yno. Ond mae yna reol dda fynd ydi. Ni wedi bod yn rhaid defnyddio chwaraewyr ifanc o'r academi neu rhaid cyfle iddyn nhw ddod ymlaen i'r cae. Ie, os ydy 4 a 5 sub ymlaen, ti'n gwybod mae'r ddau yn agor bod wedyn o liad dan 4 a 15 ydy. Ie, reol yna mewn blynyddoedd yn ôl. Dwi'n gwrs goffi dynnu allan wedyn. Oherwydd bod yna llawer o glybiau'n defnyddio fo. Mae yna weld bod yna fwy i defnyddio fo wan na sydd wedi bod yn y gorffennol.
sy'n te newydd tair, dre newydd 1. Airbus dim, y Bala 5. Deall y bydd yna 2 funud yn cael ei ychwanegu. Newell o gafodd o'i dynnu nôl, siawns yn y fan yna. Mi fydd yna gyfle am yr hat-trick, tos wedi mynd yn gic o'r smotyn. Pete. Wedi gefo Venables oddi ar y cae hefyd. Yn siŵr am fo sydd wedi gafal na Bêl. Falle fod y dyfar nhw'n tîm o drost. Y tîm cartra. Agosau at y funud ola yma ar y Maes Awyr. Mae Callan, a beth ydydd tan iddo fo yn ei gêm gynta wrth y lliw dros dro, wrth gwrs. I gêm gartra gynta, wrth gwrs, fel rheolwr dros dro. Ar ôl rheoli'n Aberystwyth nos Fawrth. Reit, yn ei gadael hi i Tony Kay. Orton. O, gwaith dda ar yr ochr bella. Rosgro Bêl i fynd. Newell! Ma' 'na hat-trick! Ma' 'na hat-trick i George Newell. O'r croesiad yn un campus i'w lwybr o. A George Newell. Chweched i Bala. Hat-trick i Newell. Ie, Rosgro y tro yma yn teipio i Orton. A gyweledigaeth a rediad gan George Newell. Hawdd, ond y groesiad yn gwneud y gol na. Y cyflymder ar y groesiad, dim gobaith i Cwpan na y golwr Dutton, a matar hawdd oedd i George Newell sgorio i hat-trick, a swn i fod wedi dad o digon apus yn do ma heno. Felly fod o'n gyrru neges destyn i ddeud am ddwmnia George Newell. Davies. Davies. Hwna di mynd allan am gig gornel. Felly cyfle marc i ni wybod pwy ydi dyseren o'r gêm di. Ia, la Sara Mendes yn y meddwl i, ond George Newell o'n i di ond arno fo cyn o gael ei hat-trick. Mae wedi cael tair gol. Mae wedi bod yn weithgar. Efo na, mae wedi dal y Bêl i fyny da. Mae wedi cyd chwarae dda efo Chris Venables a chwarae gan y cae. A mae wedi heiddi i hat-trick yno. Rutherford ar gig gornel. Rosgro i fewn amdani. Pete yn cystadlu. Arsan Rutherford. Ethan Jones. Cyfle yn eto fan hyn i Ross White. Hanner munud yn weddill. A mae'n gweir i Airbus. Ie, mae yr ail hanner wedi bod yn well tan y 5 munud ola yna. Mae'n wedi dod 2 gol hwyr fel yr hanner cyntaf, ynddo. 11 golau hwyr tuag at diwedd yr hanner. Ond y chwiban ola yn cael ei chwythu gan Mr John Andrew Jones. Do, mi nath Airbus gystadlu yn yr ail hanner. Ond mi oedd na hat-trick i George Newell. 2 yn yr hanner cyntaf wedi 15-41. Ac yna reit ar ddiwedd y gêm yn cwblhau yr hat-trick. Mi gafodd Adam Rosgro gol 4 munud cyn y diwedd. A mi oedd na goliau hefyd i Luke Wall. Gol Wall roddodd yr ymwelwyr ar y blaen ar 12 munud. Chris Venables allan fod wedi sgorio hat-trick yn yr hanner cyntaf. Fo sgoriodd y bedwaredd wedi 44 o funuda. Mi oedd ni'n fuddugoliaeth gyffyrddus swmpus i'r Bala yn y diwedd. Airbus, wel maen nhw yn aras ar waelod y tabl. Y Bala yn codi i'r ail safle. Sgôr terfynol, Airbus dim. Y Bala 6, lawr â ni at Dylan. Bryn, diolch yn fawr iawn, a dwi'n cael cwmni rheolwr y Bala, Colin Caton.
I always ask stupid questions, Colin, but happy after that result? Not really. I thought we should have scored more in the first half. Missed a lot of chances. We had a load of chances, and then second half we were sloppy. But on the whole, it's a good performance. Everyone's desire and commitment's good, so got to be happy with it. I'm sure you'd be sad to see the end of September. It's been some month for Bala Town. Yeah, we've been outstanding. You know, we've played 3 games in 6 days, which is difficult for us. But you know, it's great desire from the lads, great fitness levels, and you know, we've done really well tonight. Yeah, 3 wins, 3 clean sheets as well. Does that add to the situation at the minute? Yeah, we build our teams on clean sheets and defensive stability. If you haven't got a defensive stability, you've got nothing because you're always chasing the game. So it's important that we stay tight at the back, and the back four were outstanding tonight. I thought, you know, everyone's going to praise the forwards and that, but I thought Anthony Kay, Nathan Pete and Kieran Smith were outstanding. You've mentioned the defence, so I can mention the forwards, and one of them caught the eye, obviously, George Newell with a hat-trick. What about that performance? Yeah, George has done really well. He's a top player, and, you know, it's a great signing for us. And he's done really well for us, and he's had a few niggles at the start of the season, and, you know, he's paying dividends now, and the more games he plays, the better he'll be, because he's an old-fashioned forward. He backs in really well, he's a handful, and he's a good lad to work with as well, so which is a plus. You got Welsh Cup coming up, then there's a big game against the new Saints. Is that the next challenge for Bala, taking on the team at the top? We go into next week hard and away. We'll totally respect them, go and watch them tomorrow and prepare for that game, and then we'll focus on the TNS game after that. But we won't look beyond Harden Rangers away next week, and then, you know, we'll look forward to going there and hopefully going through and progressing in the Cup. But if we don't get it for it, we'll lose. Brilliant, Colin. Thanks for your time, as usual. Congratulations tonight. Colin Cayton yn ddyn hapus iawn, fel o'n i'n gweud. A pam lai, ennill yr 6 gol I ddim. Heno, sy'n ti dal yn chwarae gyda llaw, mae'n 4 gol I 1. Nhw sydd ar y brig, y pencampwyr wrth gwrs, a cwpl o gemau fori I chi. Ni'n cael yr ymateb fan hyn yn dilyn y gêm. Gêm di gorffen 4-1, Saint Newydd wedi ennill. Felly, mae gen I gyfweliad bach arall, achos mae George Newell yn cael y cwmni I fi. George, thanks for coming across. Hat-trick, happy with that? Yeah, definitely. I mean, I thought it wasn't going to come in the second half, because it just kept getting away from me, but then Adam put an unbelievable ball in, and I was made up. And the result in general again, the run in general at the minute with Bala. I was telling the manager there, Colin Cayton, he'll be sorry to see the end of September. It's been some month for the team. Yeah, it took us we had a bit of a slow start, but I think we've gotten a bit of momentum now. We're all getting used to each other. There's a couple of new lads, and yeah, we just want to keep it going. Yeah, what are you making of it, your time in the Cymru Prem so far? Yeah, I'm loving it so far. As soon as I come, in training and first game, knew they were good side with some good players, so I'm loving it at the moment. Every season in this league, we tend to ask who can challenge the new Saints, the team at the top. They're the champions again, although they slipped up a few seasons ago. Are Bala in a position to challenge them this season, do you think? We'll have a right go, yeah. I mean, there's no point aiming for second or anything like that. You've got to try and have a go, so yeah. Brilliant. Well, George, thanks for your time. You're man of the match. Seren a game, we say in Welsh. There you go. You've learnt a new phrase as well tonight. But thanks very much for your time. Congratulations on the hat-trick. See you soon. Bant o fe. Yn ddyn hapus iawn. George Newell hat-trick i'r Bala heno. A dyna ni y tabl, fel allwch chi weld, maen nhw'n ail tu ôl i'r Seintiau Newydd a'r gemau I ddod penwythnos yma. Mae'n edrych yn dymor hir I Airbus yn barod lawr yn y gwelodion. Wrth I ni weld y ddau, ni newydd cyfweld nhw yn gadael. Y rheolwr ddim yn hollol hapus yn ôl Colin Cayton. Mae'n ennill y 6 gol I ddim, mae'n bant o fe, hat-trick, yn edrych am y Pêl. Diolch am eich cwmni heno, mwy I ddod. Ar Sgorio, wrth gwrs, uchafbwyntiau Nos Wener, mae daled, a dyna ni wedi cael y Pêl. Newell, na chi enw enwog, a mae'r mab yn efelychu'r tad ar enw fi. Diolch am eich cwmni, wel, ni chi cyn mwy hir ar Sgorio, hwyl fawr o Airbus heno.